morning, actually good afternoon, everybody, and happy Sunday to you. I'm so sorry, apologies. Julia, my name is Julia, and I can speak couple languages, but not Burmese yet. So the reason why I'm here, and I'm really appreciated for Father Paul giving me this opportunity for a couple minutes to share why I'm here, okay? So my mission is, I'm originally from Europe, from Ukraine, came 10 years ago to this beautiful place as a refugee. Same way like many people here too. So it used to be pretty hard time for my whole family to figure out how to live in the United States, how to use insurances, okay? So, I'm sorry. I mean, I can speak like this, I don't know. Okay, it's better. So yes, it used to be really difficult, especially when you're in a new country, okay, and you're trying to learn English and culture, you know, and just build your family. Insurance is really important, doctors is really important, okay? So I'm representing Healthy Living Primary Care Doctor Office. So we have on our hands three locations. We have one location on Barstow and Breckenridge, which is really big. The second location on Crums Lane, which is not far away from this place. And one more location we're having downtown, which is on right behind Social Security building. We're growing, we're accepting new people. We can provide translation, which is the person who will speak the same language, which is Burmese or Karen. They have certificates because they're medically trained, so there is not going to be issue. If you need any help with translations, it can be done. Okay? Why choose our doctor office? Our doctor office accepting any insurances. Okay, so we're working with Passport, Medicaid, Humana, Anthem, Blue Cross Blue Shield, any insurance, we will work with you guys, okay? Even if you don't have insurance, okay, and you're struggling, what I did for my community, I help them enroll to the Medicaid, to the Passport. So if you need my consultation, and there is going to be free, no charge, I will provide the right people, the right number, you can call, you can provide the whole information, and you can be enrolled to Passport or Medicaid based on your income. Okay? This is can be done too. Our doctor providing transportation for elderly people. If the elderly weak, they can't drive, we have a vehicles, they're all handicapped. So the person on a wheelchair, we will be providing extra help, okay? There's no way from point A to point B to our doctor office and go back home. We can do this. Another thing, we're doing walk-in appointments. If you got sick and you feel like something wrong with you and you want to see immediately, we're open. Monday through Friday and Saturday, also Sundays via appointments only. So if you can call and request and schedule in advance and you say, "Miss Julia, I want to be seen by Saturday or Sunday," we will make it work. No worries about that, okay? Another the big message to you guys, stay healthy, stay safe regarding COVID. You know, our company, we're providing free COVID-19 tests. We have a two different type, and also we're doing antibodies. For the COVID-19, which is, it's a swab, okay? It takes up to 10 seconds total, and you can have a result back within 20 minutes. So you don't need to wait 3 days or 4 days for your results. It can be done in the same day, okay? Our machines really expensive, but can be portable. So if you feel like you don't want to go to our office, but you have another good place where I can come with my doctor, with my nurse, and I would love to help your community too as well. Can I just interpret all? I'm so sorry. Yes, that's it. Tua teng hong gen teng a lom khat i gen ding in ah, amah pen Europe gam Ukraine pan hi in ah, eimah bangin hih gamah tuma kum 10 na tung hi in, tu laitakin ah hih medical lam a na sem in ah, primary doctor te na sem khawm in, amau nasepna thu zok video hih Louisville khua sungah center thum a om in ah, tua tengah Passport insurance nangte tawh le khan thei khatna. A nihna insurance nei lote zong huhna ngen le hang amau a sep theihna dan le zong a lampi ding zonsak thei ding. Nihna. A thumna ah, Gentehna in ah hih COVID-19 tawh kisai bang lunghimawhna ahi zong a nei uh leh amau kiangah va pai lehang a free a test sak dingin minute 20 sungah a result ngah ding hi. Sum bei lo ding a test sak ding hi. Cih tua a diakin ah tua cidamna lam kisai a na sem hi cih tua a nuam in a gen nuam ing. Thank you. And another big message to you guys, it's not just the COVID, and it's also flu season coming too as well, okay? So for your families, for your kids, your grandfamilies, we also can provide flu vaccine, okay? This is for you, message for your community. Think, I have my name right there on every single flyer. We have staff who speak and working with us, and they speak Burmese language too. So someone need help, okay? And you have no idea what to do regarding the healthcare, regarding insurance. I would love to help if I can, okay? If Julia can't, I will find someone who will help you, okay? So this is the message big to you, and I hope you need to stay safe, healthy, right? Always wash your hands. Don't touch your eyes, don't touch your nose until you will wash your hands and put hand sanitizer. The little gifts right there. So thank you so much for your time. Okay, I don't want to take any more. My pleasure to meet everyone. Thank you again. Thank you so much. Tua in ah, fal hong piak folder maw, fal hong piak sungah kician tak a koih khin ta in ah, tua ahih manin tuate en un la, amah min Julia hi in ah, kitangsak leh phone set un la, message khak un la, email khak un, i sam bangbang in ah huh ding hi. Ken kong huh thei kei leh zong kong huh theite vaihawmpih ding hi. Tua tak ciangin ah, a hih theih lai in ah khut na sil un la, khut sil lopi khawng in ah mit khawng lawng in ah, kam sung nak sung khawng na lawng kei un. Na siangtho un la, na cidam un, na khansa un la, na mam un la, na zol un. Ci hi mai, lungdam ei maw. Na thau un la, na mam un la, na zol un. Na kam Zomite peuhmah cina un a nam kei un. Ci hi lian ei. Lungdam ei, thank you so much. Yes, Mr. Paul, I'm so sorry. I forgot about the home care program. If you have one more minute. I'm so sorry. It's on the flyer, but the people can be maybe confused. Guys, another big benefit what we can do through the government insurance, it's called home care help for people who is over 65 years old, okay, or people they have disabilities. So it can be young kids, okay, but unfortunately they have some health issues. What we doing, we can provide the help inside in your home, houses. What kind of help can be done? Cleaning, cooking, transportation, go to see the doctor and back, okay? Laundry, something heavy you need to move. You need to clean your windows, some of people need help to take a shower, anything, okay? Anything regarding in your health, in person and inside in your house can be done free through, without cost, through Passport or Medicaid. As well, we're hiring staff. I'm hiring people who has a big heart to work with elderly. Okay, so more information, we're paying really good, we're paying at least $14, $15 an hour, okay? If the person knows what they're doing, you know, especially the good care for elderly population. This is another message. So there's information also over there about the home care help. Okay? Thank you so much. Yeah, thank you. A dang khat a pen tua, le sung a zong luang in tai na. Kum 65 tung sia zongin a kidam lohna deuh a tuam vilvel a, zawngkhakna ni nam bua le, tuate a dingin ah, inn ah ve in a kisap le tong zat to a, bawl in ah kisap le kitangsam bangbang a, buhna panpih theihna a lampi zong om ahih manin ah, tuate khawng zong ko in a septe lak khat in tel hi, cih hi in cin, nakpi takin lungdam in, a diakin insurance a neite ta le a nei lote a ding zong a lampi, vaihawmpih theih ding lampi om hi. Lak ciangin ah, amah pen hih lam a vei deuh, amah Ukraine pan ahih mah bangin, a diakin ei bang dan a haksat mahmahna pan a om ahih manin ah, tua dan a haksatna a thuak nam bua le, ken zong kong huh thei ding huh ding, kong huh thei nuam le zong kong huh theite tungah a hong vaihawmpih ding hi, ci tua. Hi in cin amah information them a kim a om dimdem ahih manin, bang hiam khat zong a sungah letsongna na om zaw a sungah maw. Tuate nak, ei tungah deihsakna hong nei, ya, Pu Zaw tungah zong maw lungdam mahmah hi ci tua, ken nuam hangin ah. Hong mun ah i hilhkhiah pen, piangpipa in hih thu gen in ah, bangmah ta le amau cidamna lam kisai thugenna nei nuam a cihte, nakpi takin lungdam hang ci tua ken nuam. Thank you so much for your coming, and we are so much blessed. So, Thank you so much again, guys, and happy Sunday to you. Enjoy this beautiful day. Thank you. Happy holidays. Thank you so much. Thank you. Worship makaite, kan ti. Thank you. Thank you. Oh, yeah, yeah. Okay, please. Yeah. Sure. Hello. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi mete. Tua hong kipulakte zong mete thupi lua. Pasian in ah mete eite mi netna in sa in om mah ta leh eite damna hong pia in ah mete a biakbuk siangtho sungah a min phat thei kik dingin ah mete hong puak i Topa hoih ngiat hi. Amen. Tuni pen Topa hong piak ni hi ah eite lungdam in kipak in om ngiat ding hi hang. Amen. Tuni-in ah kal khat sung tawntung i sep i bawlnate Topa in hong gualzawhpih hi. Kal khat khit kal khat mete a gualzo den ding, a daupai den ding cih bang hi tuan lo a, Topa hong ompihna hang, Topa hong tonpihna hang a gualzo kikte i hih manin ah tua hoih Topa min phat khawm ziahziah ding i hih manin ah i vekin ah dingto khawm in ah mete lungsim kiamna i vekin ah nei khawm ciat ni ci hong gen ing. I vekin ah kiamna nei hi. Oh, halleluiah, Topa nangmah nong hi ngiat hi. Kong na dal Topa ni thak nong pia a, nong pia ni thak pia Topa Pasian aw, a na a sa sa tawh thong te a Topa hun sang hi lo in ah nangmah min phat dingin ah biakbuk siangtho sungah nong bawl Topa nangmah na hoih ngiat hi. Nangmah min Topa kiphat den tuan tu ngiat ta hen. Oh, nangmah min phat dingin ah damna nong pia manin lungdam uh. Husatna nong pia manin lungdam uh Topa. Oh, halleluiah. Halleluiah. Oh, nangmah hi Topa. Amen. Halleluiah. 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 Tuni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdam in kipak in om ngiat ding hi a. Amen. I kim i pam ah eite thahna kahna natna satna tampi om hi. Himahleh Topa in eite ngaihtuah kep ngiat hi. Amen. Tua hong kem Topa, tua hong ngaihtuah kep Topa phat lo in ah om thei lo ding hi a. Amen. Hong sang thei kep lo a Topa min phat ta hen ci-in ah i hon neihnate, i tha neihnate sung ciah in ah Topa min phat khawm ziahziah ding ci-in Jesu min tawh zawn ing. Topa aw, lungdam lua ing ei Topa. Liam le pai ka puk hun uh ciangin Topa aw, haksa ka sak hun uh ciangin hong ompih dingin nang na om hi. Lungdam ing Topa aw. Lungdam ing Topa, kote ni tawntung Topa nangmah na hi hi. Nong cing nong kepna tengin Topa lungdam ing ei Topa. Nangmah min phat thei ding, na kammalte a za kik thei ding nuntakna uhte nong kawm a, damna nong piak mahmah zong kote a ding Topa, na thuphate kicing khin zo ta hi. Lungdam ung Topa, mi tampi tak cah in kah in Topa, na hi sa in om in, na maiphate hong zong zo lo hi mah ta leh, ko na tate a kicing penpen zong hi kei mah ung Topa aw, na itnate kicing ngiat hi. Nong hehpihnate kicing ngiat hi Topa, lungdam lua ung ei Topa. Nong hehpihnate kicing zungzung ei Topa, ka sepna ka bawlnate vuah, ka sangkahnate vuah Topa aw, nong gualzawhpih totonate hi zong lungdamna kong ko ngiat uh hi. Itnate zong Topa aw, nong ompih manin lungdam ngiat ung ei Topa. Aw, nong cing nong kepnate, mite tawh kibang ngiat lo a nong ngaihtuam kepnate hi zong Topa, lungdam ngiat ung ei. Tuni a ka zak ding nangma kammalte hi zongin, nangma min patna kisa dingte a kipan Topa nangman hong ompih ngiat ta in. Kong pai lam le ka ciah lam kibang ngiat lo a, na thuphate, na kha dusing tampi tawh i lam a ciah kik ngiat dingin, mimal kim nangman thupha hong pia ngiat ta in. Jesu min suang thupha nei Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tuni cidam takin ah, biakinn siangtho tungsak, biak Pasian min phatna le pahtawina tawh la sa ta hen. Amen. Ka aw pen hong hi thialthial pian hi. Gami na si mahmah in ah, bang ngaihsun mawk ka hiam cih leh, zing ciangciang in ding mawk a, bek hi lo in la na hong om lai maw. La nong sa ding lai a bang ciam cih ka lungsim ngaihsun hi takin ah, hi leh maw bang hiam cih leh ka lungsim kha rang suak pen, na dam ciang bekin Pasian min na phat ding kei a, na nat ciang zong na phat ding cih ka lungsim ah om suak ahih manin, tawm pulak hi ning. Hun ah nate sam nawn lo na, Pasian worship te na kicing tak in hisak na hih manin ah, Lai Siangtho kong sim dia kong te, Late nambat 91, 1na pan 7 ciang. Sangpenpa liatna sungah vanglianpa lim sungah om mi khempeuh in Topa tungah ka bukna le ka mun kipmuanhuai, ka muan ka Pasian na hi uh, na hi hi ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in thangsiahpa thangzak le a lauhuai pulnatna panin nang hong honkhia ding hi. Amah in a kha tawh nang hong tuam ding a, ama kha nuai-ah bukna ding na mu ding hi. Ama thumanna in nang hong dalin a hong huh ding hi, hong huh ding hi. Nangmah in zana lauhuaina, suna thaltang lengte, khuamialna lakah a vak khiankhian pulnatna, sun nitang a suksiatnate na kihta kei ding hi. Na kiangah mi 1000, na kimah mi 10000 hong tuk in a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. I simkiat ama kammal, Pasian in thupha piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei, tuna a ban a pai ni na, siapa, maitak puak dai zong matak kisam bang bang amah, siapa hun a pe masa hi ni. Lungdam ei. Hun vangte Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Amen. Khut tak lam khat bek lamto ziazia dih ni. Veilam lam khawm leuleu khut beng lo ziazia. Halleluiah. Leitung ei mite tungah. Tuni a hong pai ei mite tungah nopna hong ta hen. Dam lo a aw heu theu theu kote Topa'n damsiangsak ta hen. Kapna ding lungkhamna tawh lungdamna tung ta hen. Haksatna gentheihna ding nopna tung ta hen. Lungdam ei, tuni-in ah a diakin Lexington pana Thaipite innkuan i muh loh zawh ding ding maw, khat vei innkuan un ah. Na sia mahmah, na sia mahmah, lungdam mahmah ei. Pawlpi mi tu laitakin ah state sagih om hang a, a diakin ah Kentucky state sunga om teng khempeuh ei teng hi pah hangin, tua tak ciangin ah New Mexico a omte zong hih lai pan tuisai na muak hang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah Georgia te zong muak hang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah New York a te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. California te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Wisconsin te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Illinois te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nasia takin ah Pasian in ah pawlpi mi state sagih ah om hang a, tuni a ei teng pen a state sagihna ci-in, state guk teng tuni-in ah amau live panin ah hong ngai ding uh hi cih tua gen nuam ing. Birthday nei teng muak phot dih ni-in ah, den ciang Sunday school naupang teng amah semen thungetna neisak ding ahih manin nam kikhel lai ding uh ci-in ah, den teng thungetna kineisak ding hi. September kha sungah birthday nei teng Nu Cing Sam Ciang ni 7 ni, ding hen lo, khut beng tawh muak phot dih ni ei. Zing ciang a pawlpi panmun nei khempeuh i Leaders Conference pi neih ding a, tua pen a mai birthday ni sei a lamdang mahmah ei. Tua ciangin ah Tang Joseph Mang Sian Sang ni 9 ni. Sangpu ni 9 ni, ni 9 ni, tuni a nek khawm Sangpu birthday a mang suk ding hi. Tua ciangin ah ni 15 ni a Lia Cin San Dim. Lia lai a tung pekpek a San Dim, San Dim. Lia mahmah ei, ama 15 ni hi. Tua ciangin ah 18 ni Nu Zam Niang. Nu Zam Niang. Amau tuni zing ciang off ding ciang tuni nasem a pai bek dan hi. Zing ciang off lo ding ahih manin maw. Tua ciang ni 19 ni a Pa Suan Khan Kim, New Mexico pan, khut beng ni ei. New Mexico pan. Kimpi, Kimpu hi. Tua ciangin ah 24 ni Pa David Thangpi. Nasem maw. Na pop ni, tua ciang 24 ni mah Pa Pau Khan Thang. 24 ni kituak ei. Tua tak ciang 26 ni Tang Lian Sian Khai. Sian Khai, Sian Khai, tua, tua, lai sai, lai sai. Nasia celcal peuhmah ei. Tua tak ciang 28 ni Tang Da Lian Mang. 28 ni. 30 ni Lia Lun San Nuam. Lun San Nuam pen, Lun San Nuam pen san pai lo maw. Tuni a pa pai na ngam maw. A birthday ni cei na pai kikhen maw. Lungdam hang hi, birthday ni tutung in ah sawm thai manin nakpi takin ah lungdam hang in ah, biakinn ah, Pasian in ah thupha hong piaknate lungdam mahmah hang cih tua zong gen nuam hang in ah. Tua tak ciangin ah tua September kha sung a sang sepsak ding Upa Nana le Pa Sian Pu, Ina Sian Pu, na mangngilh sam kei te maw Sian Pu. Mau gel a sang sepsak ding September kha sung a dingin ah, pulakna hi. Cih tua Zogam map, Zogam map pi, Zogam map pi pen ya, Pa Da Khai a kia pi na, Kawlpi a ZYA zumpite in tua ZCDC project a ding ahi zongin amau ZYA zumpi pan a khak ahi na, ya, tu sa pan 80 khak sawm ahi manin ah, hehpihna tawh inn khat tawm pen dal a ngah lote a kamsia mai dingin, khat te sawm a kingel hi kum ing ei. Tua hehpihna tawh hong piak bangbang in ah lungdam takin na la diam un cih hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah, Leaders Conference pi pen zing nitak nai 7 hi ding a, nai 7 in ah ankuang luina kipan ding a, tua tak ciangin ah 7 le lang kikal ankuang kilui ding a, tua tak ciangin ah nai 7 le lang kim panin ah Leaders Conference kipan ding a, thu tom gen masa dingin Happiness in Christ, Khazih sungah lungdamna kisai minute 7 gen dingin ah, Sia Mangpi ding a, tuate Faithfulness in Christ, Khazih sungah cihtakna, Sia Sangpi minute 7 gen ding a, tuate ken pen Can I Become a Good Leader? Makai ka suak thei ding hiam cih kisai ken hong gen in ah, makai min kisam tangtang ding hi zing nitak pen. Bang hiam cih leh kum khat a khat vei ahih manin ah min kisam ciat ding a, a list khempeuh a kum nitak a buan sinsen hi ding ciangin ah, hoih takin a min kisam ding a, dam lo tangial ahih leh tua thu tuam, nasepna vai ah peuh thei lo thu tuam hi ding, tua peuh mah hi ka inn diam ding a, a kilamen hiam cih tua hong gen nuam ing. In ah Pasian zong thupha lemsa toto hi inteh, zani Indianapolis ah mo i va let phat leh saliang lian lua khat hong pia beubau leuleu ahih ciangin, tua hong pua phei leuleu in tun liang thum a meh ding liang ding nitak maw. Saliang liang thum a kimeh hiau ding ahih manin ah, tua pen zong a diakin Topa geelna hi pei leh a lamdang hi, hi pen Pasian in a geelna pi khat om hi ci-in a ngaihsun ing. Zing ciangin a vekin ah, makai khempeuh sazian ka lak teh a vekin 40 kim thakham in ah, tua khempeuh a kim sinsen dingin ah lamen hiam cih kong gen nuam ing. In nakpi takin ah nai 7 in ah i hanciam sawm ni, zing ciang pen off day zong i mai ding lamen ih manin i vekin ah kim theithei dingin ah lamen hiam. Sia teng khempeuh, upa teng khempeuh, mission khempeuh, numei khempeuh, khangno khempeuh, Sunday school khempeuh, tua tak ciangin ah media, worship, music a kipan, panmun a kici a len khempeuh a vekin ah zing ciangin ah Topa min tawh a kithuah khawm ding hiam cih tua mangngilh kei ni. Maikal Friday nitak i hong sel ah hun zang dingin ah Kawlgam pan Sia Do Khup hong ngiat hi. Sia Do Khup bangmah na hong zang in ci-in ah i gente amah zong lawp peuhmah in ah, tuate la sa ding khat pen Australia pan Esther Sian zong langsau lawm dawng khat ka cih leh ka Lai Siangtho lungdam taktak ing ei ci-in ah, langsa ding a, ei kiang panin ah Sia Sangpi in khat hong pui to ding a maw, tua hong hi ding a, tuate a sa ding om toto lai teh in tua hong hi ding a, in tua ni Friday nitak pen ahi thei leh pawlpi mite tha kong piak nopin, a hehpihna tawh computer a hoih lo lawmlawm ahih leh nu thamtang un la, tuate a lut man het lo i om leh zong live bek na ngai hamtang un la, comment bek na pia un cih mate. In bang hiam cih leh ei pawlpi ah pen en thai piak kei leh leitung tha pia ding, vantung i tun mate om nawn lo ding hi cih kong gen nuam ing. I pawlpi thai piak kei leh a dangte tha hong pia ngei lo ding ahih manin ei teng in khanna tha pia ngiat ding hiam. Tua ahih manin ah Zoom tawh a lut thei zahzah lut ding hiam. Tu ciang hong lut man nai lo pawlkhat hong mu den ka hih manin ah tuate pen hehpihna tawh hong lut tangtang un. In gentehna in, Pa Pum Boih te in ah Sia Ko naupangte bilam lo peuhmah cin amau va awp ziau lel in ah, kiza lo lel ahih ciangin ei thugen hun kizang hi amau za a, amau va en za lo i lel ahih ciangin nawngkai peuhmah lo maw, nawngkai lo lua ahih manin ah a lut thei ding a kilawm hehpihna tawh a lut dan a tel lo i om leh zong hong gen un la, in i vekin ah lut tangtang ni cih Topa min tawh kikum nuam hi hang in, hih biakinn ah nipi ni kikhop bek in ngaihsun kei ni. I Topa biakpiakna ham ni. 84 kum lai-a Aizawl khua gei-a Paktawng zato ka lup lai-in ah Mizote lasak zato, zato paren khawng pan ka khitui luang zo hi. Zato khawng i lup taktak teh Pasian maipha zon khawng pen kilunggup ngaungau ahih manin ah i ciadamna le Topa maipha i zon tangtang ding a kuamah peuh nasepna vai ahih leh zong ngaihthiam le na bil uh na ngai tangtang un la, etthiam te nen un la, a lai khawng bek tawh tua lo, a thei peuhmah, Zoom ah i lut tangtang ding cih a diakin khatvei Topa min tawh a thum nuam ing. In tua in cin ah, tua tak ciangin i maban ah bang thu om ding hiam cih leh BWA pa tawh biakpiakna khatvei ZBC kinei khin a, tun Christian Churches Together USA Director pi pa tawh September 19 ni ZBC na biakpiakna kinei leuleu ding a, tuate October 17 ni ciangin Baylor University a dean pa tawh biakpiakna kinei leuleu ding manin ah, tuate zong nasia mahmah ding a, leitung bup ah, le America gam bup ah biakna vai ah, sang vai ah a lian pen teng tawh biakpiakna ZBC na kinei lai ding hi ci. Nuam ing in tuni a dam lo a pai thei lo nungai ngak pha kei ci manin ah thu in ai phawk ding hi ci tua zong gen nuam ing in, tua lo pawlpi sungah tu laitak dam lo om khang in nasem vai, dam, nasepna tawh pai thei lo pawlkhat om, amaute phawk hang ci zong gen nuam hang. Hehpihna tawh Sunday school naupang khempeuh hong pai un la, thu in a kan neisak ding tua tak ciangin ah no Sunday school maban na zong pai uh teh ci zong gen nuam ing. Naupang khempeuh hong pai phot ding uh le thu in a neisak nuam ing ei. Naupang teng thu in a kan neisak ding hi. Na sia thei mahmah maw. Puante zong vet thei liang sia le sitsat ngen. I khawm lo ding khawng hi den kei liang khat veivei khawng i puan thak khawng i sil hun i ngam tet lo hi maw. I bang khuk bang tun li le nga ni ka ciang a i khawm lo hi leng khuk inn sung i sil khol lo hi ciang a i khawm khawng bel a van tung zong si pah na kei ni puan sil theihna le maw pasa hi. Khuk sil theihna hi inn sung khawng a nektai but le lan si om khol lo hi te maw. Koite puan hoih nei khawng pen i khawm kei le i sil hun i ngam mawm lo in a khasiat huai kei hi maw. Amen. Tua mahmah zong pen a van tung i pah na kei le a nuam khin ta hi. Oi thei siu sau siu cia le. Sunday school naupangte tu laitak lian hehpihna tawh sete. Oi lo nang a bangzah phate tua tak lian kina. 12. Tua ciangin ah 16. Tua ciangin kongbawi dang ah guk, nu dang ah nga. A sia luai ta maw. Na mi le. Ai le thungetna khat nei sak in tua tak ciangin, Lai Siangtho gen ding na nei uh le, no nei na dan, a nei te no nei lo dan ci no tua te no a lem dan ci ni maw. Ai le na kihum diam bo le, na mitsi bo le maw, na mitsi bo, na khut ne ci ciau, ciu ciau di bo le. Ei, amah kisin tangtang sak mai dih ni maw te, a le thungetna nei sak ni maw le, na mitsi bo le, mitsi bo le. Itna tawh kidim Topa, na tano teng, na suang manpha teng, na aksi bangah hong tang ding na ta teng na mai hong ding hi. Amau teng mah lamin zungzung in ah ka gam ka lei uh nusia in, gam minthang gam thupi ah ka paina uh amaute maban ding ka ngaihsutna uh zong ahi hi. Tua ahih man tuni in ah na kammal tawh kalsuan le uh tang ding a, manpha zungzung ding a. Ahi zong kammal tawh kalsuan kei mawk leh a khang uh khawm het lo ding cih mu ka hih manun, tuni na kammal tawh a kihilh ngiat thei ding a ko teng USA leitang ah hamphatna nong piak man ka nuam uh hi. Hih Sunday school naupangte Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Kha sungah hong cidam uh hen la, taksa zong hong cidam ngiat uh hen la, pilna sang pen, hauhna sang pen, siamna sang pen te zong hong nei ta uh hen. Nangma mizat minthangte hong suak uh hen la, kumpi minthang, mihau minthang, milian minthang, company lian neite minthangte a min hong kilawh ciangin na tate Louisville khuapi a BZCC pawlpi sung le khakte min hong kilo dingin thupha ka pia ngiat uh hi. Veilam sik khial ngei kei ta uh hen, taklam sik khial ngei kei ta hen. Nangma lungdamna tanote suak tawntung ta hen. Topa, tuni in ah nuam ung. Bek tham lo in ah tuni in ah Topa, biakinnpi deih ung, biakinnpi ko a ding, ko min ngiat ding zong biakinnpi kong ngen uh hi, hong pia ngiat ta in. Bek tham lo in tuni in dam lo nungai mahmah zong lai pan damna thupha ka pia ngiat uh hi, hong damsak ta in. Tuni in ah damlohna tuamtuam a nei kha pawlpi sung om leh, tu mahmah in Jesu na damna khut uh ngai la, hong damsak ngiat ta in. Nasepna vai uh pai thei lo teng khempeuh a om omna uh nasepna thupha ngah ngiat ta uh. State guk, state sagih a om teng khempeuh zong a om omna uh Topa thupha ngah ngiat ta uh. Topa, tuni in zong nangmah tawh kong kizopna uh sawm ah khatte kong ap ngiat uh hi. Hih sawm ah khatte kei a hi cih na hih manin sawm ah khat kong piak uh ciangin a sawm ah khat siangtho bek hi loin a dang ko zat khak ding kuate zong siangtho sak ahih man ka nuam uh hi. Hih sawm ah khatte nangma minthanna hi hen la, na gamzaina hi hen la, ka piakna hang un Topa, kote mi nuamsa hong kici ngiat ta hen. Ka bangkua sung ua kau phei kote anteng neksak kei ta hen la, nangma ompihna ka mun a limsak ngiat ta hen. Inn neite in ka lungdam, a nei lai dingte thupha hong pia ngiat ta in. Mawtaw neite ka lungdam, mawtaw nei lai dingte thupha hong pia ta in. O Topa, nasep hoih neite ka lungdam, nasep hoih nei lai dingte thupha hong pia ngiat ta in. O Topa, zom kha Malaysia ka sanggamte uh, Kawl gam a te, India gam a te le America gam state tuamtuam a omte khempeuh zong a lam bangin tuni-in ah hong ompih ngiat ta in. Damlote hong damsak inla, hatlote hong hatsak ta in. Tuni kha sung mahmah lote hong nosuaksak ta in. Na vangliatna Topa, tuni-in thupha pia ding a diakin Sunday school siate zong, siamahte zongin, Sunday school naupangte mahmah zongin, na vangliatna, na minthanna amau tung nong tunsak ngiat in. Den ciang amaute ka lamette uh, ka nitang dingte uh, ka khatang dingte uh, ka aksi dingte uh, ka suang manpha dingte uh ahih manin, nu le pa a lungdamsak zungzung, nu le pa a khasiasak, a tausak, a thumsak, nangmah hong khasiasak leh, nangmah nasemte in huisanna le lunggimna a piang ngei kilkel lo a, lungdam tawntung na suak dingin, hih aksite, hih suang manpha ka note Jesu min in thupha ka pia uh hi. Amen. Thupha nong piaksak ding lunggulh in, pawlpi bup khat le khat thupha kipia in, nasemte thupha kipia in, tuni hong pai nangmah mi siangthote thupha kipia in, sawmkhatte thupha pia in, naupangte thupha pia in, Jesu nangma min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Ni ten ci bo le. kisam teng pan hong zaksak khit ciangin ah, tua na pa na pai ni na, innkuan lasakna mate, tua pen a thulu gen kei ci ciat ni. Ko nupa maw, innkuan lasakna ni. Dia kuan guitar tung sak mai le maw, guitar tung kawm en sa thei mel lo kei. Nong ngaihsak kei la, a lam ah maw, ngaihsak lo. A za ngai mimal khat ciat Topa'n thupha pia kim ta hen aw. Ena tuna banah sumpi donna lam a pai ni na, den ciang la zong om suk lai maw. a siamte a kimasak hi na tua pen. A siam lote a nunung a koih ni maw. Ina, tua na sumpi donna hi dina, sumpi ngaksak dina, upa, president pa, pi pa maw. Hong donsak dina, Pa Lam No le Pa Cin pianpi pa, amau gel sumpi dong le a cial hi ni. Thungetna nei ni. Itna tawh kidim kong deih Topa Pasian, kal khat sung tawntung cidam takin sungtum pusuahna, na sepsiau bawlna ka hihna khempeuh nong zawhpih khit tak ciangin, tuni sihna zong a thawhkik ni, sun in a khatvei nangmah biakpiakna phat thei in nong hun pha nong kop lai man ka lungdam hi. Nangmah biakpiakna sungah nangmah phat ding kong paita uh ciang kote lungsim pumpi kha bek hi loin nong piak thuphate sung pan kote kizawhzah ciat tawh nangmah phatna biakpiakna nei in kong kithawi ta uh ciangin a siangtho le a namtui biakpiakna piakkhiatna hisak inla, a piakhia khut le ban nuntakna sepna bawlna zonna vaihna a zah tampi na kamciam tungtawnin thupha hisak ta in. Hih sum le paite a kizat kizek a nangmah minthanna gamzai na suaksak zaw in cih lungdam takin na khut sungah Jesu min tawh thu ngen in kong phat hi Topa Pasian aw. Amen. A galpa Goliath dona pai hiamte nei kei. Ciangkhuk khat nei hi. Singkang nga nei hi. Thum ni sungah suang nunna sa hi bek tawh ka suan Topa hong pi hi. Naupang David bang ken bangmah nei keng. Pilna siamna sum le pai bangmah om lo hi. Ka galpa Goliath ka zawh theih nading kei thattangin cinso keng. Naupang hi Topa kei hong ton kik aw. Mi tampi tung a vangte na vang nading molum nga le ngasa tawn ni na zat bang ka hih bangbang kicing lopi na khut sung kong ki-ap hi. Topa aw hong bal nen in, mi tampi gilvah nading kei hong zang aw. Naupang khat hong in, tuucing sia David, a galpa Goliath dona pai hiamte nei kei. Ciangkhut khat nei hi, suangtang nga nei hi. Thum ni sungah suang luatna saili bek tawh kalsuan Topa ompih hi. naupang David bang, ken bangmah nei keng. Pilna siamna sum le pai bangmah um lopi. Ka galpa Goliath ka zawh theih nading, kei thatangin cin zo keng. Naupang hing Topa kei hong ton. Mi tampi tung a vakte na vak nading, molum nga le ngasa tawn ni na zat bang, ka hih bangbang kicing lopi na khut sung kong ki-ap hi. Topa hong bang nenin mi tampi gilvana ding kei hong zang aw. Mi tampi gilvana ding kei hong zang aw. Amen. Siam lua khat nei bile lo. Lungdam ei, sumpi ngapsak a pat, upati pai zong donsak pat cin, palam lo ai zong langsak hi a Kim Khai. A piakkhia mimal kim Topan thupha pia ta hen. Amen. Tuna, teci kong nuam a ta a phul velvel, ken lo nom thei mahmah keng e ci mate, i om zenzen a le tua teci pang ding a le, a tuamtuam pan thu zaksak nop mate, ama le tua a kizom in hong to ni. Tua khit ciangin a, Sian Hoih maw, a sa lian in a kiging pah lian in om. Lungdam e. Halleluiah. Amen. Mate ding lo a om thei lo, mate zan a Topa in a, bangci dia ko i tua thu mate tawm khat te ti pan nang leng sia pan nung kal bang pulak mate. In a, thunget bang pulak le, pulak mai ding ka hia le ci zel in a mate ahi zong a lungsim tawngtawm, mimal khat kim nong thungetna te uh mate ka pulak sese lo hang mate, nong thungetpihna te uh a thakin lungdam hong ko ing. In a thei lo zong om kha lai ding maw, tuma kha khat kim, tu kha kipat lama pen ka nu hi Kawlpi ah Tahan ah, bak koi a mun san le bel tel keng in mate, zukham thum a kiteng khat in a, cycle khat tawh mi thum a kiteng hi in a. Ka nun zong bel Pasian thupha, Pasian in hong kep ding ciang mate a lamdang. I hong pai in ci ci a theih ciang a, amah zong a cycle tawh din khawl in tuate, a lawmten bel mau hia cin na hat luai ciang na nawk suk veve in a khe tan in a tua pen zato a tung kal thum kal li bang zato lum in mate. U ka lungsim a mate, hi, a khe pen paih khet ding a kul ding ahi tam maw Topa. I nong kep ka lungdam a khe pen paih kul het lo ding ama khe mah tua mate. Lei a sik kik ngiat ding in a thupha hong piaksak in cin lung. Tua le, i bang a ka lungkham, bangci le ka thanem uh te sianu le siapa zong hong pai maw, operation nih vei bang a bawl hun a tuan a hun mah a Topa in hong puak taktak maw bangmah lungkham ka ko zawh loh hang in mate. In tun zan ni ciang a inn na ciahsak in a maw. Ka lungdam lua, i zan sung mahmah Pathian in hong gen dan a, i kita in a, a khe tan, a khut tan si cih bang mate, zato tung le si cih bang khawng ka theih khawng om ciang, aw, Topa hoih lua i mate, a tuahsia ding, a kamsia ding i bat hang Pasian in mate, tua sung hong ompihna hong phawksak ta a. A khete zong mate, i Pasian in a paih mangin hong omsak le zong mate, ahi thei lo hiang Pasian ama khe mah tawh lei sik kik ding a mate. Ama hoihna, hong ompihna taktak hong muhsakna mate, Topan kote hong lak nuam hi ta uh a cin ka lungdam ngaungau maw, ka lungdam lua, thu nget tu mi ma khat kim tungah zong lungdam hong ko ing, kei bang zong operation ni bang i mu thei vet lo in a, aw, Topan nangman a khete mate, a khe mahmah in lei a sik kik ngiat ding, biakbukte nangma phatnate mate, a khe mah tawh a pai kik ngiat ding ci-a ka thu ngetnget mate, Topan hong dong ka lungdam lua mahmah tun zong hi na, kikem in a, ama tha tawh bel tho thei lo, lum thei lo maw, khuat le sial a bel om lai in, kha guk ciang peuhmah pen i tua a sikte en ding in a, a guh a kipeh kik le a sik le khek ding, a kipeh kik kei le amau tua a sinsen a hi tua lai ding in mate. Hi chohzute zong mate, tua a kikhuinate zong a dam sitsen hi a ding, kha guk a et kik ciang mate. Sikul nawn lo ngiat ding maw. Bang a le amah i buhtui mahte hong hat a, a kipeh ngiatna ding mate. Lungdam ko zah banah thungetna ding a thakin hong pulak phapha in cih mate. Tua ngiat ding mah khat ding tua lungdam nge. Amen. Lungdam mahmah ei, ama hoih ngang pulak lo dem soi le, ama minthanna la hong sak hia, Sian Hoih a tanu nih Topa'n thupha thakin piaksak ta hen. Tuna i ngak lah mahmah hi, kha an vak ding siapa i nek khawm zong om in ah, tun amah le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak niam a, a man dong hun la suak ding. Pasian kammal i simkhop ngiat dingin ah hehpihna tawh Topa i zahtakna a kammal i muak naina dingin ah kizui ngeu dih ni, hehpihna khat vei dingto dih uh. Tuni in ah Topa Jesu i gentehna a gen 40, Lai Siangtho buppi sungah Jesu in gentehna 40 vei gen in ah, tuate lakah tuni ka gen ding pen a lina hi. A lina hi, khaici bawhpa thugentehna ci. Jesu in ah gentehna a gen pen kha thusim mite in tel sinsen in ah dauh cih peuhmah om lo a, za za khat Pasian kumpi gam kalsuan zia ding a theih sitset nading a, mi tel nop ding a gentehna a zat 40 sinsen a na zatte lakah tuni ah i sim ding, i kup ding pen a lina hi ci kong gen nuam ing. Ahih leh Mate lian 13 a neu 1 panin ah Pasian kammal inn sawm le inn nih kang sitset, kang tum kiuhkeuh, Pasian kammal kang het lo, Lai Siangtho bu hing sinsen a innpi sung pan a kidokkhia mu ngei ka hih manin, bangbang hi ta leh meiphualpi sunga Shadrach le Meshach le Abednego te kikhiasuk a, a khete bang mei in hullum a, a khiatte tulaka vak bang hialhial a, a kem Topa in a kammal a gup man bekbek hi zen ahih manin ah, tua kammal tuni in ah simkhawm ding hi hang. Hehpihna tawh, Lai Siangtho bu tawi leng pen simkhawm le ka ci nai zongin a sim, tawi mah ngei, simkhawm ngei, tawi mah ngei. Tua phone a neite na sim un la, a yang sermon sung peuhmah phone nen lo dingin, hih i live i khahte bel i un le share dingin, sermon sung phone en cih bang om lo ding, bang bai ta le, a yang hih i sim sung peuhmah bel ai le nana, phone a zong simkhawm ni ci kong gen nuam ing. Ai le, Mate lian 13 a neu 1na pan, Topa kammal a hing a nungta a vanglian Pasian kammal simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Tua ni mahin tua inn panin Jesu paikhia a, tuili gei-ah pai-in thuhilh dingin a tu hi. Ama kimah a hong kikhawm mi tam lua ahih manin amah gunkuang tungah pai-in tu a, mihonte ahih leh tuili gei-ah a omsak hi. Amah in thugentehna a tuamtuam zangin thu tampi hilhin a genin ah, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lo lai lamdungah tu a, vasate hong lengin a ne uh hi. Pawlkhatte suang a kitawphahna leidaina mun a tu hi. Lei thuk loin lum ahih manin a khaici a po pah hi. Ahi zong ni hong sat ciangin ankungte in zung thuk khal zo lo uh ahih manin tua ankung note vulin a keu hi. Pawlkhatte lingbusum a omna mun leilak tu a, lingbusumte hong selin hong khang ahih manin ankungte a dekgawp hi. Ahi zongin pawlkhatte leihoihna mun tu-in hong khang hi. Pawlkhatte in a zah 100, pawlkhatte in a zah 60, a dangte in a zah 30 a gah hi, ci-in a gen khit ciangin, zak nading bil a neite in hih thu za ta un, ci-in Jesu in a thugen a khum hi. Lungdam ei, tu kik ni. Ai le ute naute, Lai Siangtho sungah Topa Jesu in gentehna 40 vei zang hi. Gentehna cih pen a Mangpau in parable kici hi. Hebrew ten masal ci-in ah, Greek ten ah parabole ci-in ah, a khiatna pen comparison ci-in ah, gentehna, tehkakna ci-in ah hi ing ci. A hiang Lungdamna Gospel bu li om napi in, Mate, Marku, Luka, Johan om napi in, Jesu in a vekin hih teng lakah thu gen napi in, Mate, Marku, Luka hih thum bekah gentehna zang a, Johan Lai Siangtho sungah khat vei zong Jesu in gentehna zang lo hi. Gentehna 40 vei a zatte lakah a masa penpen bang gentehna hiam cih leh, savun um thak, puan thak le savun um thak thu a genteh masa penpen hi a, a gentehna nung penpen bang hi leuleu hiam cih leh, Farisai pa le siahdong pa i thungetna cih, tua pen a gentehna nung penpen ahi hi. Hih Lai Siangtho a context i et tak ciangin ah, mi nam thum na kialin, khatna ah khaici vawhpa na na omin, nihna ah khaici na na omin, thumna ah a lei na na omin. Khaici vawhpa pen Jesu hi a, a khaici pen lungdamna thu hi-in, a lei pen eite i hi hi, ci hi a Lai Siangtho in limtakin hong gen a. Tua a neu 3na pan 9na i sim teng pen mi khawn dan hi leh a gentehna hi a, tua gentehna mah a nuai-ah Jesu in hilhcian kikin, a neu 13na, 16na, a neu 18na panin 23na ah tua gentehna a hualpih in hilhcianna na na pia hi. Hih takah Jesu in gentehna a gen ma-in amah koi ah om hiam cih leh, Galilee tui lei gei-ah om in ah, a thugen a kizak ciangin, ama thugen ngai dingin mi tampi tak hong pai hi, cih manin Jesu pen khatna ah mipi tawh kithuah Jesu hi. Jesu pen a tangtak Jesu hi lo hi. Lungdamna gospel thu i cih pen a lungdam khempeuh i lungdamna ahih manin, a lungdam khempeuh i cih takteh lungdamna gospel thu pen mi khat a ding hi bek loin, innkuan bup a ding, khuazang bup a ding, beh bup a ding, khua bup a ding, minam bup a ding, leitung bup a ding ahih manin lungdamna gospel thu pen mi khempeuh a dingah kong kihong na hi mawk hi. Kong kihong na hi mawk hi. Tua hi in ah, hih takah Jesu in mipi tam lua mahmah ahih manin mipi lakah thu gen leh, a thugen a za lo mah bangmah om sesu ding ahih teh ci-in ah, amah teng khat kihem thei in, gunkuang tungah tuang in, tui tungah mipi pen sehnel tungah, a tuipi pangah, a gun pangah mipi a dim a om pen aman gunkuang tungah dingin lungdamna thu tangko hi mawk. Khatna ah, Jesu in gunkuang a zat zelzel pen a min a kigen het lo tampi om lakah, mun khatah Jesu zat gunkuang a neipa min kigen a, tua pen Simon Peter ahi, kici hi. Jesu in Simon Peter kiangah gunkuang pen bang hunin kawm hiam cih leh, tua a kawm a zat khat pen Peter a lawhcin laitakin a gunkuang ngasa a dim laitakin Jesu in kawm lo ci ciat hi. Gunkuang sun thapai ngasa bengin, zan thapai ngasa bengin, ngasa khat zong gunkuang sungah, gunkuang pen ngasa koih nading le amau tuan nadingah a zat hi napi in, ngasa khat zong a om kilkel lo a, a hawm mahmah a, a ngen bang sawp siang kiukiu a, a khai dingdeng laitakin Jesu in a gunkuang kawm a, Peter in nih vei ngak loin Jesu in khat vei hong kawm in a cih takteh, khat vei a cihna tawh nih vei ngak het lo a, pheksa a kawm pah lek i a khentatna pen lamdang ka sa hi. A zenzen in Peter in, na khawl ding uh Topa, ka gunkuang nin vente aw, ngasa nam nem num vente, ahih kei leh ka gunkuang sung hong puah phot ning ci peuhmah loin Jesu in a gunkuang a kawm hun hunin Peter in a phal leh pen tua gunkuang tungah na lamdang a pian liat hi pan mawk hi. Pasian in maw ute naute eite hong zat nop ciangin, na khawl ding uh, hong kisin phot dih ning ei, hong hoih phot dih ning ei, hong hanciam phot dih ning ei, hi kei ve aw. Ahi bangbangah hong deih a, hong puah nuam Jesu hi ding hi. Amen. I hihna bangbang hong deih. Sia Kam Hau in sun 40 le zan 40 antangin thu ngenin Mandalay ah hotel ah, tuma kum 20 lai tham in cin, ama ngen hi na. Mandalay ah Pasian nasem ding hi ta. Sum om lo, building om lo, inn om lo, lo om lo, mawtaw om lo, neih mahmah khat om lo. Ahi hang Topa kiang pan a lah Mandalay ah Pasian min tawh lungdamna thu tangko dingin nasep kipan ding ci mawk hi. Ka ngaihsutsut teh a om om kei lo mawk ahih teh kei zong khat om ei, ka hu om ei Topa ci-in ah hotel sungah sun 40 le zan 40 sung tui bek dawnin ka ngen hi. Ni 10 khawng a cin ciangin Topa'n hong hilh in ah, Kam Hau aw, nang a omsa tawh a kipat sawm na hih sung teng na lung a kham ahi. David in Goliath a zawhna suangtang pen a inn pan a ken hi lo ahi. Lamkal ah a toptawm ahih manin kipan in lamkal pan thupha kong pia ding hi ci hi. Amen. A inn pan a suangtang a a puak hi lo hi ci. A siamna sa om lo, a theihna sa om lo, a neihsa om lo cihna hi ve leh. A kipan in lamkal ah suangtang tawmtawm a tua tawh Goliath zo ahi. Na kipat ma na lungkhamna teng pen nang buaina hi lel hi. Hong kipan in lampi ah kong makaih ding hi ci-in hong hopih mawk in, tua pen ka kipatna hi ci. Sun 40 le zan 40 tangial a nam het lo a, tui sik pek dawn a Topa maipha ka zon teh bel ka lungsim bel za za khat bel ci ngam keng. Pasian ka itna le ka ngaihna, Pasian in hong itna le hong ngaihna bel le a lamlahna bel hong kia mawk hi. Teci a pan lawmta khat ahih manin hong gen zang ei. Tuni Topa in hehpih leh mai ding a ni nitak Sia Do Khup hi ding a, kik ciang khatvei Sia Mung Tawngte, Sia Kam Haute, Sia Pau Lian Mungte, Pasian nasepna sung ka lawm teng ei a Zoom ah Friday nitakin a banban Topa min tawh thugen dingin a gen toto sam toto ding hi a. Lasa dingte zong Ni Muan Cingte, Cing Ngaih Liante, tun Esther Siante, ei a te tawh helh zelzel ding. Amau a pite zong sam ding, ei a te zong a siam sem a i cia lamto zel ding. Tu ei Zoom hong om zenzen bel pulnatna ci-in ah i lawh bang deih kip a kuat dapdap hangin Pasian nasepna lamdang lianpi a piang hi i gen maw. Tua zong Pasian deihna lamdang khat ka muhna. Sia Mung Tawng in Zangkong ah Topa'n pawlpi pan ding ci-in hong hopih leuleu. Sum tawm khat tawh paisuk ci. Sia Mung Tawng mah i gen hi, tua pen Kawl a Bethel biakinnpi sungah thugen a, crusade bawl a sak lai-a hong gen pen Mandalay tun liante sum sih tawh kituak lian ci. A sum puak teng Mandalay ah si lian. Pek khat lo tawh Zangkong pai hi ta. Ai a, a om teng hong bei teh Topa'n a thak kipansak nuam luat ciang a, tapa taimangpa vokkuang gei a tun ciang a zero bem a tun takteh Topa'n lamto ding a, a pa hauhna zek ding a, a lamto ding a, a khut tawh dom a kipat dan mah bangin ka sum puak teng Mandalay ah sum si a hong bei kiukiu teh thu ka nget leh Topa'n kipan in, nang lampi ah kong makaih ding hi ci-in hong hopih hi. Tunin hih ci ngaihsut, hih ci ngaihsut teh Noah tek i nuntak dan huai aw. Khitui khawng lungkham lua, koici makaih ko ka, koici khuasak peuhmah tam cia. Khitui tak liang a na thunget hun khawng a te na sunin. Tuate a gah na muh loh om peuhmah lo ding hi. Hih takah Topa Jesu mipi tawh kithuahin, mipite tungah lungdamna gospel thu, Pasian gam thu gen dingin om teh, themkhat amah a pa mah hong omin gunkuang tungah dingin mipite tungah thu gen a, tua thugenna ah gentehna tawh pansiah hi. Tua pen Lai Siangtho sung buppi ah Jesu gentehna a lina ahi hi. Tua takah bang gen hiam cih leh, khaici vawh dingin mi khat kithawi hi. Khaici vawh ding, a khaici vawh ding a mi om, a khaici zong hoih mahmah om, hong vawh ta hi. A vawhpa na vawh dan kibang, a khaici la kibang, a vawhpa la kibang, a vawh teh pawlkhatte lamgei na tu a, lamgei tuk tak ciangin po man loin vasa teng lengin tua khaicite tawm ziahziah, tawm ziahziah in po man loin vasa teng na gai hi. Pawlkhatte pen suang tungah leinel tawm am ningniang, suang tungah leinel tawm am siuhseuh, suang tung tuinah. Tuate pen a leinel tawm cik khat na om in a nuai suang hi pah in, takhat thu in hong po pah a, a tente ni hong sat tekte a suang sa ahih manin, thuk lo ahih manin, teh zong gina man loin, gah nei man loin, a suang tung mah ah si kik hi. Pawlkhatte pen lingbul sum lakah takhai kitu phei inah hong po inah teh nei nong om ta a, a lingbul sum zong na kihal tum loin a zungin na kilong lo mawk ahih manin, a lingbul sum zong thakhat thu in a teh hong om pah a, tua khaici kung sangin lingbul sum pana a sel manlang zaw ahih manin, lingbul sum pana a sel in tua an dep in teh nei man a yang gah zo loin om hi. A yang a lina pen bangci, leihoihna ah khaici hong tu a, leihoihna munah khaici tu a tu takte limtakin hong po in, a teh zong hong limci in, a gah zong hong limci in. Tu-in sang study ka bawl leh Judah ten a na kho teh a zah bangzah a thiam ci. Hebia te ngeina, amau i cultural background ka sim leh Judah te ngeina ah ci ve. Khaici kituh tak ciangin a zah 7 pan a zah 10 bek kila hi ci. Bang hang hiam cih leh amau gam pen sehnel gam ahih manin ci mawk hi. A zah 7 pan a zah 10 kikal val la ngei lo hi ci. Tua phadawm in teh ka neu lai-in ka pa'n lo hong khawhpih in ah, bung 8 ka tuhna lak uh ah kum cin teh bung 4 la kei uh teh tua sang na si zo ding amau pen. Bung 8 tuh in bung 4 bek la. Judah te ngeina ah bung 1 a tuh teh bung 7 pan bung 10 kikal la thei ding hi ci. Judah te ngeina hi ci. A Lai Siangtho bang ci? Tua leihoihna a kia khaici pen a zah 100. Halleluiah. Amen. A zah 60, a zah 30 in gah ding hi ci zen mawk. Bung 1 tuh a bung 100 ah khamtung lo om nawn lo ding hi. Zogam om nawn lo ding. Lo tul ta hi. Mioza tampi piak kul ding hi. Bung 1 tuh a bung 30 bel la lai uh teh. Ei ang khamtungah bung 1 tuh a bung 100 a at ding lo. Haksa mahmah ta ding. Hih thu li teng pen tuni-in en suk dih ni. Khatna ah lamdunga a kia khaici pen khaici po zo lo nuntakna cihna hi-in, Pasian thu kigen a kigen teh za in thiang lunglut vet lo. Bang hang lunglut lo? Lamdung a kia khaici pen vasa lengin tawm hi cei manin, Pasian thu a zak ding peuhpeuh dawimangpa'n haza lua ahih manin, a bil sungah lut a, a lungtang a pin ma-in, a khuak sung panin a dawimangpa'n na hupkhia lianlian hi ci maw. Pasian thu kigen ta leh, Pasian la kisa ta leh, khitui naptui luang zo lo, sang zo lo, ahih kei leh khansa thei lo a om kei cih pen, tua pen a lungtang sungah dawimangpa'n a lok hi ci maw. Ki-itna i cih pen kizopna tungah kinga hi. Zangkong ah ka vah leh, lamgei ah Kawlte a si zong mu ing, Kalate a si zong mu ing. Ahi hang ka phet lo hi. Ahi hang hih lamah ka sanggamte khat ngak kei ve aw ci ka zak teh, ihmu thei lo hi. Ka sanggamnu si ci ka zak, 2008 kum April kha ni 6 ni ah, hih tang ni 6 ah, ka unu si hi ci ka zak in, ka omna pan ka ci bang hong sa bem bang kei hi. Kawlpi le ka khua uh tau leng kigamla hi. Ki-itna pen a tai tawh kiciamtan loin, kizopna tawh kiciamtan hi. Kizopna tawh kiciamtan hi. Jesu in vantung pan lei-ah hong pai bel a tai in tuat leng gamla mah lo ding maw? Teh lehang gamla mahmah ding ahi ve. Ahi hang hong it lua ahih manin a gei-a om bangin hong ngaihsun den hi. Hong it lua ahih manin. Pasian thu za, lunglut lo, ngaihsutna khansa thei lo cih pen thu kigen ta leh um nuam lo, zui nuam lo, tel nuam lo, sang nuam lo. Dawimangpa'n tuate pen bangci, Pasian thu pen bil a za in ah, i khuak ah tawm khat an gawi sit in na gawi phot ci ve, thu khempeuh. I khuak pan ah i lungtang i puak suk ding hi in ah, Pasian thu um thei lo kici khuak zangte in ah, a bil a zak pen a khuak sung tengah vialvial in tuate a langkhat ah paisak in. Ahi hang Pasian thu a zate in ah, a khuak a za in tuate a lungtang puak suk in, tua pan a lungsim a dam hi ci. Ei Pasian thu umte pen i zak thute i lungtang ah a gawisak, i lungtang ah puak in. Tua hang a upna tawh upna kingah cih pen khuak nasep hi loin lungtang nasep ahi. Khuak nasep pen tu leitungah mipilte in Pasian thu hong kankan in, khatvei Pasian mizat minthang Billy Graham kiangah Muslim mipil minthang khat in Jesu thu um zo vetvet lo ahih ciangah Billy Graham kiangah, na Jesu thu pen um thei mahmah keng, a thu a vekin nong gen khin thei ding hiam, ka up thei dingin, a cih teh Billy Graham in ah, Jesu thu pen a veka theih khit zawh dingin hong kipia loin, up khit zawh ding hong kipiak manin, ka theih teng ka theih sawm a, ka theih loh teng ka um hi. Tua nang hong dong leh ken hong question khat hong dong ning in. Bawngpi vom pha mahmah khat in lopa eng pha mahmah ne a, a nawi zu la vom lo a, la eng lo a, a kang kiuhkeuh a paina a thu na thei hiam? Tua na theih leh ken zong kong dawng ding hi, a cih teh Muslim mipil pan bawngpi vom in lopa eng ne a, a nawi zu a kan na pen a pilna in thei lo hi. Tua pen Pasian i bawl ahi hi. Ute naute, tuni-in nidangin ka pianthak ma-in ah hoihna a suang ngei ing. Hoihna lampang a kigen tehteh thupi sa den ing in, mawhna thu a kigen takteh a gente nangawn a hua hi. A iang i pianthak tak ciangin ah mawhna thu kigen takteh, oi Topa, hi mah ei, ci. Hoihna thu kigente zong kisak kei ding om tuan lo hi. Gentehna Topa Jesu in a gen a 40na pen bang hiam cih leh Farisai pa le siahdongpa thungetna hi ci ve. Farisai pa pen Jesu um kilkel loin thu ngen hi. Jesu um kilkel loin piakhia hi. Jesu um kilkel loin gamtatna bekbek suang ahih manin Jesu in tua pa pen a lamdang ngaihsut lo hi. A yang siahdong pa mite mai hong dak ngam loin om liakliak in, Jesu aw, mawh nei pa hi, migitna lo pa hi, a cih keuhkeuh teh Jesu in tua pa thupi sa ahih manin Lai Siangtho sungah bang ci zen hiam cih leh, ka thangah dan zen pen Luka a lian 18 a neu 14-na, hehpihna khat in hong simpak sim uh a ging in ah. Luka a lian 18 a neu 14-na khat in hong simpak dih uh. Luka a lian 18 a neu 14-na ah Jesu gentehna. Ken kong ci in ah. Ken kong ci in ah. Hih mipa pen. Hih mipa pen. Pasian tawh a kilemsa in. Pasian tawh a kilemsa in. A inn a ciah a. A inn a ciah a. A khatpa pen. A khatpa pen. Tua bangin. Tua bangin. Ciah lo hi. Ciah lo hi. Bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh. A kiliansakte pen. A kiliansakte pen. Kiniamkhiat suk ding a. Kiniamkhiat suk ding a. A kiniamkhiatte pen. A kiniamkhiatte pen. A lianin kibawl ding hi. A lianin kibawl ding hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Tua takah hih mipa a cih kua? Siahdong pa. Topa, bangmah mah man keng, mi gina lo pa hi, mi cing lo pa hi in ci a, a gina lohna bekbek Topa mai-ah a sungsung pa pen Pasian tawh kilemsa in ciah hi. Amen. Pasian tawh kilemsa in ciah. Tom gen le, Pasian kiang pan, Pasian omna pan, Pasian tawh kilemsa ciah pheupheu hi maw? Ai ai! Tua cing, kei zong tua cing, kei zong tua cing, kei zong tua cing, ci-a ahi ina a kimu kilkel lo pa pen hehsa le khasiasa le thangpaisa in ciah hi. Tua le tun ute naute, kei a kipanin biakinn i pai i ciah takteh nang a bangci san ciah? Pasian tawh a kilem sinsen san ciah maw le, ahih kei leh a hehsa, a khasiasa le a thangpaisa in ciah maw le? Topa tawh kilemsa na ciah leh na maban hong limci ding a, lamtohna i hong zong ding hi. Amen. Pasian tawh kilemsa ciahte pen a maban limci hi. Jesu i a gen. La kisa, Topa ka lungdam. Tu kigen, Topa aw ka lungdam. Aw, mawtaw khawng, i mawtawte nop loh ciangin workshop ah puakin, workshop ah tenah bang teng sia hiam ci amau a khau tawh dat tong zom ziau pen. A siatna, aw, tua sia ve le, tua sung tua sia ve le ci. A siatna teng gen khit takteh, bawl dia, ni bangzah sawt ding? Ni nih sawt in ci, tua zah bei thei kha in ci, hong ci. Tua tak ciangah lim taka. Aw. A nak sian le workshop a nawh puak kul hi mawk hi. I ginat lohna a tam semsem le hong bawl dingte hong nak bawl semsem kul hi mawk hi. Ei tha limlim tawh tuikia khat si dinga tui sungah a nak leplep khat in a pam a tuikia khat hon zo het lo ding hi mawk hi. Mawhna sungah tuikia a cimawh i om laitakin mi mawh dang khat a kihon zo ding hi lo a, a mawh nei lo khat in hong hot a kul hi mawk hi. Mawh nei khat in mawh nei khat hon zo lo hi. Tuma kum 25 lai-in ah, 27 lai-in, 23 lai-in ah, ka khua house te in ah mi thum, khangno mi thum man uh hi. Nakpi takin sat ding ci hi ta hi. Bang hiam cih leh buta in a um uh hi. Tua hi leh, ci-in ah house te in ah sam in, kiang uh pai in ah, house te kiangah, "Hih teng pen na mit vua a buta laitak lian na mu hia?" ka cih leh, "A mu bel om kei ung in ah, hong kigen sawnsawn dan hi ve aw." Tua hi leh nakpi taka bawlsia mawk le uh cin, a buta lo khat hi zenzen leh, ei a dingin den teh hong het lo ding manin, Hih pa pen guta takpi ci a Lai Siangtho na nap ngamte bek uh hi un ka ci. Guta takpi ci a Lai Siangtho na nap ngam ding bek uh a le hi un la, tuate hi un ka cih leh, aw ci na tete hong khawl in, a kikankan leh amau teng khat zong na pha loin a dang thum na hi zawh hi. Ute naute, Pasian tawh kilemsa in ciah om a, Pasian tawh kilem losa in a ciah nam nih a om thei den lakah PZCC pawlpi khempeuh Topa biakinn i pai ciangin Pasian tawh kilemsa a ciah ngeungeu dingin Topa thupha pia ta hen. Amen. Topa tawh kilem ngiat. Tua ahih manin ah leilak a kia khaici, lamtung a kia khaici pen vasa in tawmin ne peuh man lo. Pasian thu zaza napi in i lungsim tawngah i thunsuk kei leh peuh man lo ding hi. Dawimangpa khutzat, dawimangpa i agent, Satan i sipuazi ukatha, puaisa, a ci a ke hi mawk ding hi a. A nihna bang hiam cih leh suang kitophah, suang kitophah tunga kia khaici. Hing zo sam a hiang gah zo lo. Suang tungah bel amah leinel tawm om nilnil. Ahih leh suang gam sung khawng pai leng suang tungah khut khat ding zah khawng leinel om nilnial ahi ve. Tua khaici mawhpan a lotte pen tua suang tungah leinel tungah na tu lianin a leinel bang limci zen a ciah thakhat tua pheksa hong po pah lekin a hiang a zung khak nading cih bang nawn lo cianga a den takte a teh limci man lo, a gah nei man loin ni hong sa in, suang hong sa in manin si kik hi. Jesu na genna a nuai bang gen hiam cih leh mi pawlkhat in Pasian thu za a ci. Haksatna hong om ciang, lungkhamna hong om ciang, tuate pen a zung khakna kicianna nei lote pen a suangsa haksatnate in amah keusakin teh limci man lo, gah man lo hi. I lungsim zaza khat Topa sungah i phum kei a, ka lungdam pah. A hiang zing khawng cianga heh cih taka heh zel. Sia Biak Lian ka gen theih zel. Biakinn sunga vantung kah ding banga kawmtung khawng leng kei, inn ciah phei, khuamial, naute nih pua, a zin zong nih pua, tua le a kong hong sawn ding om pak lo, tua le lawmpa lah tate lian, a lian tike lama pua a cia gik lo mahmah lun, na kong hong mawk ve. Na khawl dih ve, i tawh ka muh kei loh pi a hon dan ding ka theih loh pi ciah lawmpa lian ta hong mengmeng ve. Lawmnu zong a tawpna nang zo nawn lo dih ven. Zalzal cia ding khawm biakinn sungah van hong kah pah ding hong zalzal lo. A den na biakinn sungah ka van hong kah ding mah zawl khawng a leng kei pen a den takte heh hi mawk tai cia. Tua ciang a sia hi nai lo. Tua ciang a sia nai lo. Tua ciang sia nai lo. Ute naute tuni na pawlkhatte pen a foundation om lo lua ahih manin Pasian kammal sung khawngah kician taka nuntakna gil nei lo ahih manin zu ngawl in piangthak kisa, cidam in a piangthak kisa in, nungkal sungah cinahna pen tu ka lungdam in a piangthak kisa ci khawng. Ahih kei nungkum khawngah zu ne a, a bok vak kei khat pen thakhat thu ah a dam lohna vai khat a zu ngawl hun hong in, a zu ngawl in a piangthak kisa ci khawng. Tuate pen den takte huih piang nungin suang hong sa in, keu pah in, a nung khat vei nih mahmah Topa min phat a om kei pen tun a lawki bang cihte pen amau a foundation nei lo na hi mawk hi. Pawlpi mi dang bel kuamah gen kei, gen ngam kei in. Pasian thu nangawn zong na ngaih uh leh ute naute, mi nuntakna kiciante thugente ngai un. A nuntakna kician, Christian life nuntakna kician neite thugente ngai unla, YouTube khawngah thu kigen khempeuh ngai se kei un. A khin khai ding na tel kei uh leh. Christian life te, Zem Pau Pu te thugente ngai, Sia Mung Tawng te thugente, Sia Kam Hau te, Sia Lo Khup te, Sia Pau Lian Mung te, Sia Khual te, Sia Pu Za Thang te thugente limtakin ngai un. Na khan tawntungin lamkhial ngei lo ding. A nuntakna uh ni khat zong i theihpih lo. A Christian life peuhmah uh lak ding hi cia zong om lo mite nuntakna thugente ngai leng i nuntakna a kisong sulawi ding. Foundation om lo pia ko ding, ni hong sa dingin a masa sa a kisia zaw ding. Leitung a thugen tampi om hi. Tua ahih manin ute naute, suang tunga leinel siuhsiuh om bek a, a suang sungah a zungin luh zo lo ahih manin ni hong sak takteh keu hi. Teh zong limci zo lo, gah cih thadah a teh zong limci zo lo, lawp zo lo, lungdam zo lo, tuk pahpah, tuk pahpah bang hang, a foundation om vet lo. I pawlpi mite tua bang dinmun peuhmah Topa Jesu hong pai dong khat zong om lo dingin a lunggulh hi. Upna kician sinsen, foundation kician sinsen. Ka mang in ah mi khat hong pai in hong hopih in ka piangthak cih bang hi lo hi. Lai Siangtho in tua ci ahih manin Pasian in Tapa khat ka piak leitung mite hong it hi. Tua Jesu hangin kei a piang hi ca. Topa kammal sungah zung kha a, tua tawh puk hun hoih hun om het lo a, huih bel a ut hun a nung ven ci ne. Aia, mipilte na gen takte zan a huih am simin tho leng koi mu man ning a cih bang dan in ah, Pasian hehpihna tawh tu ciang kam tawh zong Pasian nasepna sungah ka laisian na sak nading zong, na sak nading zong tampi tak om thei mah inteh. Singkhuah kam bek hi kei. Singkhuah suangtum namsau nangawn tawh, thau nangawn tawh i mai-ah kap ding a hong kingim venven hun Topa hangin om zen hi. Thong a om ding khawng a hong kikoih tangial a, lai mai li mai nga taisa tawh thonginn sunga kiat tawntung nading zong kibawl mun zong mah. Ai ha, lam a to semsem le i mawtaw gear i nak laih semsem ding hi a, lam to semsem mawtaw gear laih thei peuh le hang a kah zo ding a mawtaw a kibawl hi. Amen. Nuam hun sung teng bek a Pasian thu mi na nuam heu, khasiat hun takteh, dah hun takteh, lungkham hun takteh Pasian thu tawh kihal cih pen suang tunga khaici po bang hi. A thumna a bang om hiam cih leh ling lakah a kia khaici. Tua pen bel po zo, teh zong nei zo, a hiang gah limci thei mahmah lo. A masa pen bang, po man lo, dawimangpa'n luah uh. A nihna pen suang tunga pen bang ci, po man, a hiang teh man lo, a teh om man lo, a gah om man lo. A thumna pen bang, ling laka pen po man, a teh om man, a gah limci thei lo. Bang hang limci thei lo? Ling bulsum laka kia ahih manin a ling tehte hong po in hong khang lo mahmah ahih manin dep hi. Tuate pen bang a genna hiam, a nuai a genna ah, piangthak khin Pasian zong it mahmah napi in leitung lunghimawhna a hau lote hi. Leitung thu tawh a lunghimawh lote, u le nau pai a lunghimawh lote, sum le pai pai a lunghimawh lote, ci le sa thu ah kha thu sanga a ultungsak a lunghimawh lote, gah thei lo, limci thei lo. Tunung kum in ah ZCD te i kum 30 cin Tedim khuapi ah thugenpih ding sam in tua bang mah gen them ci leh, a ZCD ci a thangpi a pumpi khol keng, Pasian thu tawh kop nei manun, Pasian thu pisak nei manun thupi a sa hi ci. Bang kipawlna, bang kipawlna, Pasian a thupisak tentente a omna munah gualzawhna bek hi. Khualam khawngah pawlkhatte pen cihtak tinten ding sanga pawi khawng cianga lawphat cih khawng tam peuhmah hi khualam. Cihtakna cih pen mi tawm mi tam tawh kisai lo. Hong kipakta, hong kipakta lo tawh kisai lo. I hih ding bang Topa mah hih ngeungeu ding mawk hi. Mi a kikhop le zong kikhop, kikhop le kikhop. Mi Pasian a phat le zong phat, a phat le zong phat veve. I omna munah cihtaka Pasian a dinga nuntak cinten ding pen a thupi nei mawk hi. Hong kipahtawi bek teng va tang dondon mawk lehang leitungah tua na lawhcingte zong mi a nuam ding sa lai zang maw. Mi pen lamdang mahmah. Thupha na nak san semsem le hong lungdampih, lungsim siangthote lungdampih dinga, lungsim siangtho lote na sa mahmah leitung mi na tawm het lo cih pen na thei. Tua ahih manin ah ling lakah leitung in zo kei. A Pasian maipha zon ding sangah leitung vai teng khempeuh in zo kei. Ci le sa, lungkhamna teng ultungsak, haksatna teng ultungsak, a gentheihna teng ultungsak, tua bekbek tawh Topa ka lungdam cih to ding sangah tua mai leitung vai haksatna teng khempeuh a gengente pen lingkawm a pote hi-in, po zo, teh nei zo, a gah gina lo, gah zo lo hi. Leitung in teek hi. I pawlpi a kipat a kipan tu dong ka gen den bang hiam cih leh, BZCC pawlpi sungah beh 20 val om, khua 20 val om hi a, beh khat khua khat in amau bek hong kicih leh a dangte nuamsa lo ding ahih manin pilvang takin kidop ding hi ci den in. Pawlpi khat i cih pen unau kha thu a dinga, Lai Siangtho sung bang hiam cih leh, pawlpi thu mi cihte pen family of God, Pasian innkuan ci liuliu mawk. Family, Pasian innkuan. A leitung thute nial hi lo. Thupi lo hi lo, thupi mah, ahi hang. Hih Pasian pawlpi i, i pawlpi mite nopsak loh zah donga, ei khua teng, ei beh teng, ei unau teng, ei bawng teng, i kicih lunglung leh, tua ei teng nong a kisia thei lua hi maw. Tua pen hi, Kawng ah zong ka gen, Tauleng ah zong ka gen, ka omna khempeuh ka gen. Leitung thu pen vantung thu sangin a thupi zaw a koih peuhmah bang thu bang thu ta leh mi hampha uh nai lo hi. Ka pa le ka nu tapidaw a na suah mana, Jesu it mana, a pianna a pa taktakin inn pana a hawlkhiat ngam hi in, leitung ki-itna pen sum nei leng ki-it dingin, pilna nei leng ki-it dingin, mi huh zo leng ki-it dingin, huh zo kei lecin hong ki-it cih thadah, mi nga vei na huh a, khat vei na huh kei leh a nga teng kimangngilh ding a, thu a zong kisim lo thei lo ding maw. Ci le sa ki-it pen bel ciangtan hong ki-itna hi, ki-itna hi. Lamet hong ki-itna hi. I beh khat, i khuapi, i tuipi khat, i veng i paam khat, i u i nau khat i it pen hong it kik hen i cihna hi lai siang pen. Ei Jesu sungah ki-itna pen bang, lamet hong ki-itna hi lo, i it pi a ki-itna hi lo maw. Kilamet kik cih bang om nawn lo. A it a ki-it hi lo. Leitung ki-itna pen a kilamen ki-itna hi. Tuni a ni khat ni le aman hong it kik lamen in, hong it kik kei le a gensia ding hi pan hi. Ai a tua ei teng bang hang a ki-it hiam cih leh vantung tawh ki-it hi a kithawi hi a. Amen. Ling laka kia khaici i bat khak leh osing siang sam ding. Hia a kung lam hong limci zo lo ding, a teh khawng zong limci lo ding, a gah lamet om vet lo. Ka kidop mahmah, minam zong it mah ing, Zomi zong it mah ing. A hiang ka kidop den pen Pasian thu sangin minam thu it zawk het lo ding cih pen 100% ka kizop den hi. Pasian thu tawh kipelh a Zomi vai om dia leh tua khawl lian ding. A Pasian khatna hi den ding. Khangtang thu nihna sung bang ci ta, Pasian um un, tua hi leh na kip ding uh hi. Halleluiah. Amen. Ama kamsangte um un, tua hi leh na mavang ding uh hi, ci mawk hi ve. Kip taktak ni cih leh a Pasian up ding hi mawk in. Tun nen leu cin, USA gam bang zong hong koici kalsuan ding cih a kigen thei lo. Ahi hang Topa a it zawzaw in USA gam hong makaih ding cih ken a um lel hi. Kua kumpi, kua kumpi ding cih pen eite them peng. Pasian sungah a kip zawzaw in i America gamah hong makaih ding hi. Bang hang hiam cih leh thu kingen ahih manin. Tua ahih manin nuntakna pen ling lakah a kia a bat lo ding thupi. A tawpna le a lina bang thu hiam cih leh, lei hoih a kia khaici. Halleluiah. Pasian thu za, sang, tel, nuntakpih. Tua a deihna bang, Pasian masak, Pasian liansak, sangsak, gah limci gah, guahpi zumah a gah om veve, nisamah gah veve, thanem hun om mah inteh, lungkham hun om mah inteh, dah hun, kah hun, genthei hun, cihmawh hun tampi om inteh, bangbang a om zong a paipih a pai hi mawk hi. Khawl lo ding, haksa mah ta leh pai teitei ding. Ka zak masak lai a ka thangah mahmah, England a Doctor Khual Sia Paul in sermon a a gen ka zak masak pen in, mentate pen no, nupite aw, Korea zatlan khawng ne tawh tak ciang ci bia man maw, market lai la. Korea zatlan khawng ne tawh tak teh, nuai lusu ten so pen teh ciang nupi pawl bang kinuai kei ci. A mentapa lelh ding lau lua. A mentapa it lua zong hi lo, a menta minu a hukum. Dip ko liang. A video hi bei dekdek, mentapa tukte si dekdek. A yang video hi hong bei takte mentapa zo tawh. Video hi kizo lian hi ci bang. Lungimawh kei un, a director ten mentapa zawh dinga zaihsa hi. Lusute limlim i zawh dinga video kizaih om lo hi ci hi. A video zaihte pen mentapa lel a zel ding hi, tuate a tawpna zo veve ding a zaihsa hi mah bangin, Jesu sungah i nuntak tak ciangin a ute naute, na gina loh hun om mah teh, na thunget zawh pak loh hun, ai, na thanem pak hun a om phial zongin, na nuntakna Topa tawh zaza na kizom nak leh nang pen a zo ding Topa nong koihsa hi. Hun bel ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. A yang a thupi penpen ah, na thanem pak laitak khawng nang a nungtolh kisa kei in. Pawlkhatte in a kha ding mun tel lo, tel lo luai cianga, ni khat kikhop kipelh in a mai khat, a mai kal cianga kikhop kipelh kha mawk in, a hell ah Kawlbul khau kisa tung thei pah ding kisa mawk cianga, a tha na la kik zo lo hi lo. Kei hong dong dih vo, na pastor pau kum 30 Topa na semin zining in. Ka pianthak zawh tu kum 38 a phai ta in. Ka thanem nong dong vo, nak tam ei ta sin. Ka that hun ei le nak tam. Ka lungkham hun ei le nak tam. Ahi hang, tua thanemna lungkhamnate pen nungtolhna hi lo hi. Nungtolhna hi lo hi. Nupa bang, nupa bang hiam aw? U Dai Lian Pau, Zangkong a mihau pa U Dai Lian Pau in nupa khawng vel nuam mahmah hi ve. Sun thapai kitawng tawng, nitak a kitawng nong om nawn lo, a ci bang dan. A sun a pen nang mahmah pen pam teh, dingdang teh, kici. Nitak lupkuan cianga an maitai nuam kituh kei ci. A kitawng nuam khat zong kiom lo. A tua dan. Khat veivei thanem in lungkham in. Amah a leitung ci le sa om hi veng, a percent tamzaw leitung uk lai mawk hi lai ah. I sungah Topa Kha Siangtho pen a om kiukiau hi na, tua pen a ni vak zawh lai teng, amah a i vak zawh le hong hat dingin, a ni vak zawh kei leh hih a sa pen hong hat ding ahi. Hih taksa an na vak leh, thadahna tawh an na vak leh amah pen hong hat mahmah ding. Tulai teng zan in ah Sia Thang No lawmnu in ah, San Boih nu in ah, Ka lai sai sia. Nung kum a nong pai a na bem king kam na gel khong tui kei ven. Tunin ven na sia si cia. Exercise kila hi ven cia. Exercise kila. Nungakte pen Kawlgam khawng ah, Kawlgam khawng bel, nue ka lai sai hong thau sam cia ci leng. Kinuam in kikhuadak tel bau pen. Hih lamah pen mi khat khawng nungak khawng thau si cia ci leng lawmte a si zak tak pen. A dang gen kei ni, tiate mahmah zong. Kimnute bang pen lawmte pawlkhat in ka Kimnu nunglam bang thau si cia ci takte nitak khat bang an ngawl ding ding bawk. Tun bel amau ding exercise lai nong hi a ciang a tun gawng pe ciang a zani ma paina khat in a ka Kimnu dan na gawng si cia ci takte. Tha ngah kei maw. A cidam a gawng hun si cia ci maw. A lupna tung khawng a oxygen tu na gawng bel hun lo le lo be. Tua pen bang exercise ngah hi maw kai. Tun USA Pasian khut a bel damna. Ni vei thum vei om maw kai. Emergency sa to tung mun mahmah i om, Kawlgam ah. I lam a pen tun dam cih tak a dam. Sia Kai Mang in mi khat in a damna ci leh, tu lai ka dam dan nu kigen zo kei ci leh ci. Tu lai ka dam dan kigen zo kei ci leh ci. Mi khat in bang na cia lawm dan nong dam ia sia ci leh, tu lai ka dam dan kigen thei kei ci leh in. Na uan khan lo ci nuam dan e. Kha thu khat a hoih. Sia Kai Mang in mi khat in sum lei tawi, sum lei tawi pai takte, sum nong lei tawi dia siang ci leh, sum nei keng ci lo ding. Lem nai kei ci ding. A nei lo pe uan khan lo pom pom dit sia. Tua kha thu sim di khat hi leuleu maw. Exercise ngah lehang, i ci sa nuam. Tun zingsang maw ni ta maw nai lang ta, ko ken kon exercise bawl ka ciang maw tun, ken kon pinu bawl ni leu cin. Kum 10 kum 8 khawng papan na. I khiu khiu bek ai ve. Bang ci leh, i ci sa sang e. Exercise, nidang exercise la lo in a. E bang ka kawng pen, 34 a kong man ci leh. Exercise la lo ciang a, man tak a na khang toto, na khang toto, na khang toto, na khang toto in. 34 pen, ma kigak lo kigen thei lo. Tun 34 lak a dang kilei pak lo i cia tun. Hi tan ding bang sam mawk. Kawng bang om kei leh, a long pen te bang kiteng thei nawn lo ding sina. Ong lian mang. Tun 32 khawng hi lo. 32 khawng dang hi. Hei, ci sa nuam. Nidang a exercise la lo, ci sa git nia i nuai. I heh suaksuak, i han suaksuak in, ong hopih lo na hong te kiheh. Ong kihopih lo na kiheh. Oi, kha thu tiu tua bang dan maw. A kha sungah exercise khawng ngah lehang maw. A kigen bangbang, kisa bangbang kha ngah leh din, a kha sungah exercise ngah kei lehang, a kigen khempeuh pen a kiheh kei ding maw. Kha thu exercise a ngah lo te nen leu cin. A heh a thapai. I khawm le zong a khasia thapai. Bang hang exercise om lo hi ve. Natna tungah a dim a mi mawk. Ang exercise a ngah pen bang. Kigen bangbang kei a ding hi. A kisa bang kei a ding tha a ngah. Tua pen bang. Kha lam exercise ngah le zong i kha tha a hat hi mawk hi. Amen. Lei hoih a kia khai ci pen. Za sang, tel, nuntakpih, lungdam, ka lai sai. Zingsang a biakinn hong paina. Ko bel hih lai Mangkangte biakinn ah. Zingsang nai 10, amau 10 lak kikhawm ci leng tun. Amau zingsang nai 8 lang khat kikhawm hih lai ah. Kate nai 10 lak khat kikhawm hi. 10 lak khat a pen man te kai lai ko na kikhawm den. Inntek Mangkang pastor pa. Thugenna sia sa lo den ka ciang kikhawm den, tua te la fellowship dan a thu ngaihsun mah in. Ka lei zingsang kong pai uh leh, Kim Nun bang ciam ci leh kei kiangah, Pa, nang bel mi khat in hong phat leh zong lungdam mahmah pah, val deuh hi ve te aw, ci. Tua leh ken bang gen ka ci leh, ci mawk in. Tua nang Jesu na phat takte Jesu pen a bang ia a lungdam val kei dih tuat na hiam? A Jesu i phat takte i lung, ama lungdam mawk lo hiam? A yang en phat kei leng zong a manpha maw sa maw leh hi lo. Ei i phat teh ei a hampha. A yang en i phat lo hang amah a lai sai. Au Khan Khai in hong phat kei sia sia Jesu in ah hong sik het lo ding hi. Ahi hang i phat tak teh ei i lungdam hi. Ute naute, tuni in ah gah hoih, gah pha, lei hoih a kia khai cihte pen a gah lim ci hi. A zah 100, 60, 30 in gah hi. Tua ahih manin tuni in ah, lamgei a kia khai ci dan maw, suang tunga kia dan maw, ling laka kia dan, lei hoih a kia ci. Hih leitang li sunga khaici po sia le a nuntakna dungzui in i kha tha tehkak ni in ah, Topa sungah tuni in thatak la khawm ni. Topa in a vangliatna kong tuam kim ciat ta hen. Ai le lungdam hang in. Topa pahtawina worship makaite hehpihna tawh pai un la, Pasian phatna la dawng khat sa in tak ciangin ah, i Topa maipha zongin a thungetna nei to nuam hi hang. I vekin a ding to ni, Topa min phat dingin a ding to ni. Topa min phatna. Dena Palampu te nupa i lasak tua hoih sa lua ing, tua sa dih ni. Mau ing a siam mawh kei na. Na dai un la, na lukun in la na mitsi pak ding. Topa Jesu in gentehna a genna sungah lamdunga kia khaicite vasa in pawmin po man lo hi. Suang tunga kia khaicite po in ah a teh om man lo, a gah om man lo in ah nisa in sisak hi. Lingbul suma kia khaicite hong po in a teh om mah taleh ling in dep ahih manin ah po zo taleh gah zo lo hi. Lei hoih a kia khaicite pen a dep om loin hoih takin hong kia in, hoih takin hong po in, hoih takin ah hong khangto in, hong gah pha in, a zah 100 dongin ah hong gah thei. Tuni-in ah pawlpi mite aw, i Topa hong itna tua bangin ah a zah 100 dongin a metsak dingin Topa in eite hong lunggulh mahmah hi. Amen. Tua la phatna lai sa lai ding a, tua sungin ah hi mei Topa, ka nuntakna ka tha nem thei mah, ka lung zong kham thei mah. Aw Topa aw, na maipha zon ding zah zong kei kha zel mah ing. Tuni-in ka nuntakna Topa na kha tha kisam ing. Tuni-in a thakin Topa a zah 100 a gah ngiat dingin, bangbang haksatna ka mai lungkham namte le tuate phulin a zah 100 a nangmah sungah a gah zo ding a, vantungah nangmah maitang kong muh dongin hoih lo puk lo a, na minthan nading kei hong zang ngiat in ci-in ah Topa mai-ah lunggulh ing. Topa minthan nading ka nuntakna Topa hong zang ngiat hen. Kei tha leitungah nem mah inteh, Topa na kha tha hong guan hen la, bang le na ka tung hong tungsak hen ci-a Topa tungah lunggulhna nei a, thungetna neite khempeuh tua phatna laisak sungin ah a mai hong pai zihziah un la, thungetna i nei ngiat ding a, na kha thang dim ding a, na taksa nuam ding a, Pasian minthanna na tung kilang ngiat ding hi. Hehpihna tawh tua la sa dia tua sung na Topa hi mah ei. Kei nang lo hi thei mahmah kei ning ei. Nang tawh kilemsa in kei a ciah nuam hi mah ing ei. Topa aw ci-in ah tuni-in ah Topa maipha zong khawm nuam a, thungetna nei khempeuh a mai-ah la sa suan pai un, kua la sa lai ni, a kang ni la sa ni. Sambang zal na te, vanlaupa nong pia, lungkam ui hi leh tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang, tu ciangciang, gualzawhna hong pia. Gualzawhna mualsuang bang put hi. Topa min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Lamdunga piak khaici ahi zongin, suang tunga piak khaici ahi zongin, Lingbul sung tungah kia khaici ahi zongin, leihoih a kia khaicite bangin ah, Topa ka nuntaknate uh khat beibei om thei ta leh, leihoih a kia khaici bangin tuni in ah a za za khat a a pal kha dingin, tuni in mimal kim ka nuntakna uh khat vei Topa thupha hong pia ngiat ta in. Leitung tui kote hong zo thei zel, lungkhamna hong tung thei, haksatna hong tung thei ta leh, tuate a nawk zo dingin kote leihoih a kia bangin Topa nangman hong zang ngiat ta in. Na kha tha kote buan in ah Topa nangmah kote hong lungdamsak zungzung ta in. Na vangliatna na minthanna nong kilatsak ding, leitung kote hong thazawh peuhmah lo in ah, vantung thu in kote hong thazawh ngiat ta hen la. Jesu in kote hong makaih ngiat ta hen la. Leitung khang khat nuntak sungin ah khangtawna ding a a buaipih man dingin, tuni in ah na pawlpi mimal kim Topa thei thupha hong pia ta in. Lai pan a hong en kha khempeuhte nuntakna Topa nangman hong lawm ngiat ta in. Hih lai-ah pia ngiat Topa thupha pia ngiat ta in. Kha Siangtho sathau na mimal kim tawh hong tungsak ngiat ta in. Jesu nangma min suang thungen kong kiam Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, na tun la nekkhawm lamah, Topa'n kong upna nekkhawm lamah pai ni in ah. Topa'n kong upna nekkhawm, keyboard te na na om suak un la, nekkhawm bawl ni in hehpihna tawh. Ai le, Topa'n kong upna nekkhawm te ni in ah a huh dingin ah, Vice President le Upa Nana, Pa Kim Pu le Upa Nana hehpihna tawh Topa'n kong upna huh dingin ah ngai pai un la. Tuni pen Sangpu i kum a le, kum 5 maw. Sangpu kum 5 cing ta, amah birthday. Lungdam kohna tawh, pawlpi a tai nu le manin a nuam hangin thungetna khat nei phot ni. Topa, nangmah tawh an kuak um thei dinga nong damsak lai manin ka nuam uh hi. Amen. Tulaitak leitungah hong inn zong om mah, zato zong om mah, hankuang zong om mah hi ta leh, tuate tawh kipelh, cihtakin hong kipelhsak in ah, nangmah tawh an kuak um khawm a lungdam zungzung dinga na itna nong tan lai man ka nuam uh hi. Diakin hih ankuang pawlpi a tang sik ahi Sangpu kum 5 cin lungdam kohna hi mah bangin, amah le tuni a birthday ni khempeuhte tungah zong na thupha hong tungsak ngiat ta in. Topa, a diakin na tapa Sangpu tungah nu le pate'n mailam ciang nangma nasem ding ap ahi mah bangin, leitung bup ah lungdamna gospel thu tangkona ah na tapa muibun taka na zatna a kipatna zong hisak ta. Lungdamnate ko in Jesu nangma min suangin a thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Ai le tuni in ah Topa'n kong upna nei thei ding man nuam hangin, la sa un la, tua sungin ah upate'n hawm ding a, ngak cak i buai na zang khawm ni. Tua si hang bek ka kha tawldam, tua na teng bek sak hi. Aw lamdang i tua sisan luang hong pa pangpang lungkhia. Vantung dong a lai-in sangin a manpha bel sisan. Phawkin nei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci. Note ka buan. Aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pangpan phulkhia. Vantung dong a lai-in sangin a manpha bel sisan. Lungdam ei, lungdam ei leh. Topa Jesu hong itna khatvei ka lungsim ah hong suak nuam khat bang hiam cih leh, it taktak, it taktakte tungah i phal lo om lo, i phal, i iksik om lo na hi maw. Ahi hang leitungah kei hong si zaw dingin nang hong hing mai ve ci-a, ei si dingin mi khat a hing dingin a it zo ding om dingin lamen lo hi. Siapi Hau Siam a tanu mei hong kat ciangin ah a pheisa hon khat pia ahih manin, ama pheisa eu in ah a tanu pheisa ah thuap in ah tua pen tangthu in a kigen hi a, a yang Siapi Hau Siam sih lo het loin a pheisa a eu hi bek hi. Jesu in a pheisa hong eu cih bek hi loin, a si thawl khat hong hawm, thawl nih hong hawm cih bang bek hi loin, ama a bek a bei in, ama si in, ei hing ding cih mawk pen lamet om lo a gah bei in nai mawk hi. Tulaitak a ZYA makaipipa President Pa Mungpu pen Zosiam a kipat pan i naseppih khat hi in ah, Zomi bup ah sisan tam ve a hawm pen ding kilamen a, tunung a hawm pen ka theih khial ken, no thei zaw nu cin, thawl 20 le cih khawng hi ta hi. Thawl 20 le kum khatin kum vei ka hawm hi ci-in ah, thawl 20 val bang a hawm nai ta in, kei bang ka theihkhiat zong khat vei zong kuamah hawm nai lo mawk hi. A yang ama si pen i pumpi tungah si thawl giat maw le om. Siavuante genna ah thawl khat thawl nih val kihawm ngam lo a, thawl giat mi hawm cih bang thei nai lo hi. Jesu pumpi tungah thawl giat a om dingin tuat lehang a bek a hong hawm khin hi mawk hi. Tua zah hong itna lian pen haksa mahmah hi. I nute i pate cina a lut a kong tau ngaungau zong zan tapai kihmu thei het lo a, i pa khat i nu khat i muh tampi in zukhamte khawngin singkhuah tawh va khen la, si dingin hong laitat laulau leh en hithiat ngam, en hithiat zo ding i khat mahmah ding hi. Jesu pen mi khempeuh mu a, inn khat sunga kivak zong hi lo, inn khat sunga a pang kidawt zong hi lo, mual lakah a sang penpen Calvary mual, Jerusalem pana a kito vet Calvary mualah mi khempeuh mu a, kisatin a pang kidawt a, a zozo hi ci-a si khempeuh a luang takte hong tawpna a san nadingin a kisim vuak hi peuhmah lo a, a kilangtang theithei dinga a kivuakna a hang pen ei a ding hang mawk hi. I pianna pa khat tawh pan kibawlsak leh en ngam lo ding hi a. Jerusalem ka pai lai-in a tua Golgotha mualah pai nuam ung ci-in ka makaipa ka gen leh ka makaipa in, hih a mual ciang Topa Jesu khaina a singlangte kiphuhna ciang kipai thei lo hi. Bang hang hiam cih leh midangin kipaisak a, nupi khat in khansa lua ahih manin tua singlangte kiphuhna munah lung a min tukin si ahih manin ah tu-in kiphal nawn lo hi ci-in ah sikling tawh ki-umin a khang panin ah hong kiansak hi. Jesu a sih zawh kum 2000 a pha khin nangawn a, Jesu a it mahmahte in khansa in tukin si zo lai cih pen, ute naute, hih zah Jesu itna lamdang ka sa hi. Tua ahih manin Topa, tu laiteng bang Pawlkhatte in ah khatvei ni in ah hong dongin, Sia Pau Khai aw, no pawlpite in a bangci a sagote in a saliang cih mah bangmah hong pia den mawk hiam hong ci in ah ka dawnna pen bang hiam cih leh, Jesu in hong itna hong nak it lua in, sit om lo ah hong it bangin, ko ka pawlpite un Jesu na it lua ahih manin ah Jesu a na piak teng a Jesu khut tangah ken a na sang kha bek hi. Kei a mi a hong it uh kei, Jesu i luatna hanga Jesu i san ding teng a na sang zelzel hi ka ci. A mi in hong it ding cih leng baih lo hi. Sia Kham in, Reverend Hau Hu Kham in tuisan comment in ah, leiba 50 dektak nei ta ci ei hong ci a nuai ah. Bang ci a itna leiba a cihna hi. Ang kei ngaihsutna a leiba kituat loin Jesu a itte itna gah ken a sang kha ka hih manin, kei Pau Khan Khai kuaman pia lo a, Jesu kipia a, Pau Khan Khai in Jesu na sem ahih manin a nasepna huang sungah Jesu aitang a sang kha ahih manin, kei a mi a ding kisuangna om lo hi ci ken ngaihsun hi. Kei a mi a hong pia khat om lo hi. Jesu in hong it lua in, ka sisan pawlkhat hong tun ning ei hong ci leh zong lungdam a i ot ding hi. Ka sapa khat na phei hong bel leng ahi ve hong ci leh zong lungdam a ot ding hi a. Ama a vek a cian om nawn lo a hong tun khin ahih manin, bang hang ei lungdam lo a om ding hiam? Bang hang a Topa maipha zong a nuamsa zungzung lo ding? Ama a khempeuh ei sungah hong tun hi ven. Halleluiah. Amen. Tuni-a i lungsim puakzia khempeuh pen ama puakzia hi ta hang, ama si khempeuh ei sungah hong kitun khin ta hi. Zan halin Sia Sanga in thugen khat in kei mahmah ka lungsim hong loklok mai, tha ngah sak lua bang. Mawtaw a company kibang, a zuakte in a zuakna company kibang. Ahi hang a leite i sat dan kibang kei peuh leh a mawtaw a to dan kibang lo hi. Pawlkhatte in mawtaw lei in ah a mual a puam a lamsia lo tak a zang ahih manin kum 3 sungah a body sia, engine sia hi ci. Pawlkhatte lei tak ciang ka tei a tungah hawl deldel ahih manin kum 10 a zong bangmah ci nai lo hi. Zomite sungah khangno kum 30 pha lo a khamtheih huihtheih tawh a si a mang a pur nak tam ahih manin amau Topa i a kop a body te pen a zat dan na sia lua hi mawk hi. Ahi hang ei teng hi takam teng i Topa hong itna sungah lungdam ahih manin hih a body pen Topa in kum tampi hong zangsak ding hi. Amen. A mawtaw kibang ta leh a leite zat dan a kibang kei leh a mawtaw a to dan kibang lo hi mawk mah hi. Na u na nau na nu na pa zu kham an khamte tawh na kitehkak leu cin nang sangah kum 5 bang a upa zaw, nang sangah kum 5 bang a naupang zawte khawng na naute khawng zu nene bang tawh na mel a kitehkak uh. No a ngek suah kei diam in hong mu mawk ding hi. Na zu nek lai un mi in ah hong papi muh ding a, tu lam takte na lungto pa sung lungdam in piangthak mawk na hih mawk takte no suak semsem na hih manin ah mi in tangval no si, nungak no si mawk. Paikhial ding lo bek a lungdam ding hi. Tua pen Jesu hang hi mawk hi. Tua ahih manin Jesu in hong it lo mahmah. Hong lamen Pau Khan Khai tungah Jesu in lamen nei lo hong it hi. A hang om lo hong it hi. Hih pa it leng bang hong huh thei tam ci lo hi. Leitung ki-itna pen, cilsa ki-itna pen mi khat i huh leh hong huh kik ding lamen. Mi khat i panpih leh ei zong hiaksate hong panpih kik ding a lamen a a huh cingteng hi teh hi mi khempeuh in. Hang Jesu in lamet om vet lo. Lamet om vet lo. It cih tak a hong it hi lo mawk hi. Tua itna pen gil ka sa hi. Ahih leh khawm un, hehpihna tawh na tawi ciat unla Topa mai-ah an kong upna nei khawm ding hi. Khawm un, limtakin ah na tawi unla. I Topa Jesu in hih bangin ci hi. Hih in ah note adingah a kibal nen keima sa ahi hi. Kei na hong phawk nading un la unla ne un a cih bangin, eite hong itna tawh Topa sa a bak a bakin ki-atkhia, kisatkhia a, tua hangin eite ading damna taktak dingin upna tawh tuni-in ah a ne ding ta hi hang. Topa aw, ka lungdam hi, ci-in Upna tawh lungsim thu ngenin i Topa satangin i khomunte zangkim ciat ni. Topa, nangma satangin ka tatu khomun ka nek uh ciangin ka guh ka tang sung uah, ka siui ka saui sung uah, ka guh ngek lai ngek sung uah, sipzang pan khepi muk dongin damna taktak ka ngahna uh khomun, nangma satangin khomun ahi ngiat dingin Jesu nangma min suangin ka neu i Topa Pasian aw. Amen. Ai le, lenggah tuite hehpihna tawh na na hong ciat unla. I Topa Jesu in hih bangin ci hi. Hih in ah note adingah kibuakhia keima sisan hi. Kei tawh thuciamna thak na bawlna uh lim hi, a cih bangin itna tawh hong kiciam, kong nusia ngei kei ding, kong tamasak ngei kei ding, note bek kong omsak ngei kei ding hi, ci-a hong kiciam Topa tungah, hi mei Topa hong it taktak nu ngei ci-in ah lungsim thungetna tawh Jesu sisan tangin lenggah tuite zangkim ciat ni. Topa, nangma sisan tangin ka dawn lenggah tuite in ka mawhna uh a maina teci hi tawntung ta hen. Ka natna uh a damna teci hi tawntung ta hen. Ka lamet beina uh lametna thangah uh teci tawntung ta hen. Ka gualzawhna uh teci tawntung ta hen. Ka daupaina uh teci tawntung ta hen. Nangma tanu tapa ka hihna uh teci tawntung ta hen. Leihoihna ah khaici kia bangin thupha nong piakna teci tawntung ta hen. Jesu nangma min suangin ka dawn uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ai le, hehpihna tawh, denai la tangtawmna sa lai ni, vekna dingin ah, hehpihna tawh Paten, hai khawm te khawm, khawm kik le maw. Mawhna ka bawl. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zapi. Ahi hang manpha sin sawp hi, mawhna teng puang cia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pangpan phul cia. Vantung lunglam lai-in sa ning, a manpha bel sisan. A cimawh lungsim lian kumpi. A cimawh lungsim le pumpi, si ding a lung zong hi. Lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pangpan phul cia. Vantung lunglam lai-in sa ning, a manpha bel sisan. Lungdam hangin, tuni a Topa Topa tam ka um khawm khempeuh Topa in thupha pia kim ciat ta hen. Mai nipi a innkuan lasa dingin ah Hoih Kimte innkuan, Siamte innkuan, innkuan lasa dingin kal khat sung pi pek mah, music tawh bang na kilem nuam dek ciangin ah, gen khol tangtang se hi ni tua pen maw. Tua hi cin ah kita lungdam hang in ah, tuni in ah Topa hoihna i muh man nuam hang. Sunday school naupangte zong Topa in pang pen la, a hoihna tawh tuam hen la, sia siamahte zong lungdam hang. In zing ciang nitak nai 7 in ah Topa min tawh Covid na i kituah ding a, an kong umna le Leaders Conference pi a i nei to ding hi cih Topa min tawh a lem thei le zong makai, tu zawh kum 10 Teen Jubilee khawngte, Jubilee la kibawl nuam ding, magazine khawng zong kitho nuam ding ahih manin ah, a lem thei leh hong kithawi sim un la, man zong kizaih ni, manpi tawh maw, manpi tawh man kizaih ngiat ni in ah, tuate pen biakinn khawng i neih tak ciangin a sum khan a suan beubau ding se ding hi. Ci, man khawng i khawl toto kei leh biakinn khawng zong vutsa na mawk neih pak thei ding cia maw. Phone hoih, phone khawng hoih to ding in ah, lamdangpi khat ah biakinn i neih hun pen a sawt het lo khat a om kha thei ding ahih manin ah, i man suan ding khawng na kai khawm khawm khol ta ding hi hang. Tua ciangin ah nupi pawl, khangno pawl, mission pawl, upa pawl cih bangin ah i mante zong a kum a kum in ah nei sinsen khol ding. A lam ciangin ah, i suan theih ding thupi ding hi. Magazine khoi bawl ciang man om loh takte lian het lo ahih manin ah ka ding gel ni. A diakin khaipite leksim ton panin zong tunin nek khawm a nong kikhop nong pai taitai manun ah lungdam ei. A dang teng nitak nai 9 ciangin ah, state dang a om khempeuh tawh, Topa'n ko hun a nek khawm kinei lai ding ahih manin, ko zong nang phawk un, a nek khawm bek hi loin, Pasian kammal mah tawh kikhopna nih vei, ei zong nih vei biakpiakna a nei ngeungeu hi hang, tua nek khawm ni ta pen maw. In tuate zong a diakin nitak ciangin ah, hong kikhawm live a zong khah ni in ah, tua lem thei khempeuh tak ciangin ah, live na ngai un cih kong gen nuam ing. Ahih leh phatna la sa in ah thupha piakna tawh hun mansak ni. Phatna la hehpihna tawh phatna la sa ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a tung leitung mi khempeuh aw, a tung vantung mi honpin zong, phat un phat le Kha Siangtho. Tuni a September nipi masa ni in ah Topa it mahmah, Topa ngai mahmah a, Topa maipha zong a, Topa bia ding pai ding a hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh in i sak phatna late tungtawnin, i piakkhiatna, i thungetna le Topa kammal tungtawnin, leihoih a piak khaici bangin ah a zah 100 a po a, a gah pha, a phung pha, Topa ngah lungdam a mainawt a gualzo suak kim theih nadingin, pawlpi state sagih a omte khempeuh tung hi ta leh, live pan a ngaite tung hi ta leh, tuni a hong pai pawlpi mi khempeuhte tungah i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho hong ompihna thupha in tu le tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Topa in ta hen uh.